Aammalu inuit qanoq-oortussat puiuillugit puigortoorsimavakka. Taamaammallu ukua e-mailerpassuit takkuttut. Miaarlugit illinnersoq. Qanorooq. Unnummut tikilluaritsi. YouTube-ikkut takulaarlugu qanorooq pissanganartoqarnersoq, imaassinnaavoq pissanganartoq akornanni aallakaatitsileruttortunga. Taanna ajuusaarutigaara soorunami taamaassappat. Nå, nutaarsiassanut malinnaaniarussi, malinnaakuttoorsinnaavusi. Kattornannguaq immaqa naammassissagunarsivoq qanorooq utaqqiisaa uanga aallartisalaarniarpunga. Aluukkut pisarnitsisut suminngaanniit malinnaanersusi. Likeralusi, delerlugu pigussi, immaqa amerlanerit aamma takussavaat unnummut live-ilaarniartunga. Suminngaanniit aallartissanerpunga. Immaqa tikilluaqqoreerlusi malinnaavigilaarsimasasi arlaqarsimassagunnarsipput. Ilami, ilami. Aammaluunniimmi ila qanorooq ingerlaleruttortoq. Naak KNR2 YouTube-ikkut takulaarlugu. Naamik. Aallakaatitsiniarlanga taava ila. Sumi taava tassunga soqarpasinngitsoq. Aajuna. Qanorooq. Yes. Ajunngilaq. Unnugu qanoq-oortoqaqqissinnaavoq Vittupajup torrak. Aluukkut, una nipaarutilaarlugu. Pissanganartorpaalunnik oqarsinnaanngilanga pisoqartoq. Kisianni immaqa tigusiffigillatsiarsinnaasakka Kangerlussuarmut tunnganerusoq siulliutilaarlara. Una immaqa takorissavarsi. Tassa Kangerlussuaq, sakkutooqarfittut ingerlanerat. Tassami qanorluunniit qiviaraluaraanni tupinnartoqarunanngikkaluarpoq tassani. Ammut atuaraanni paasissut arlallit takuneqarsinnaapput. Naatsorsuutigaara amerlanerit tassa taanna takoreersimassagaat. Aana immaqa tupinnalaartua. Soorlu nutaarsiassaasoq. Nuannertutut isiginngilara soorunami Kangerlussuaq sakkutooqarfinngornissaanut eqqartuineq. Kisianni aamma uanga Facebookinni ikkussara, inuk ataaseq aamma allaqatigiillattaavara politikkikkut qalliffimmi. Ajortussaatinngilara taannartaa, ajorinngilara oqallisiginissaa suniarnersugut nunatsinni. Imaassinnaavoq ilaatigut puigugaqarnikuulluta. Una imaasilaartuugukku. Puigugaqarnikuulluta imaassinnaavoq isummat nutaanik pissarseriasaartugut taavalu qaammaasaqarnerulerluta. Uanili eqqumiigilaangara. Uanga isumalersorneqaraangama akioraangakkit allamut sangupallattarneq. Taavalu aamma ajoraluartumik eqqunngitsunik paasillussiniarsaarluni uannut pisuutitsiniarsarisarneq. Taanna maluginiagaatsiarnikuuara. Aana ajornannginnerpaaq nassuerutiginissaa kukkusimagaanni nassuerutiginissaa kukkunissaa. Uani qanoq oqarpungamik oqarusunnaaraluarpoq Kangerlussuaq pillugu tupinnartuliartaanngilaq. Nutaajunngilaq. Kisianni immaqa ilaasa massakkut taava oqaatigissavaat, sulimi aalajangiunneqanngilaq suniarnersoq Kangerlussuaq sakkutooqarfittut kissaatigisaat, kissaataannaavoq suli kaattaanneqanngilaq. Taanna ajornartorsiutaanngilaq. Ajornartorsiutaavoq taasiaannarata tusarnikuugatsigit sualummik Siumukkut oqaluttut, suli nalugatsigu sakkutooqarfik immaqa illersornissaarfik suniarnersoq, sorusunnersoq. Ersarissumik 18-imi illit taanna pigivarput. Sakkutooqarfittut ingerlakkusuppaat. Siumut naalakkersuisuutitai atsioqatigiimmassuk, illersornissami naalakkersuisoq Danmarkimeersoq. Aamma taamatut allaqqavoq. Akunnattoorfissaqanngilaq, nalunngilarput puupassaarisorujorujussuit. Taava tusagassiortugut ajoraluartumik eqqumiittumik isornartorsiugassaanatillu isornartorsiugassaagamik. Imatut paasisaqartillugu uanga tusagassiortut suliassaat kivikkusunngilara. Akulerukkusunngilanga tusagassiortut suna pingaartinnerunerlugu aallakaatitsiniarnersut. Unnummut Qanoruumi suna aallakaatinniarneraat akuuffigerusunngivippara. Ajornartorsiulli uaniippoq. Sineriammi inuusut Nuummi najugaqanngikkunik uanga oqaloqatigineq ajoruninnga, Inatsisartut allat oqaloqatigineq ajorunikkit, suna eqqortuunersoq, suna eqqortuunnginnersorluunniit nalulertarpaat. Allaat massakkumut ataasiaannarnanga tusarpara partiini allaneersut uagut qanoq isumaqarnersugut oqaluttuarigaat eqqunngitsuusoq. Oqaannarsimallarunik ilissi taakku aperiniarsigit. Nammineq isummatik illersorusunnagit. Taanna sungiusimavarput. Imminermini eqqumiitsortaqarunanngilaq taanna. Kisianni tusagassiortut nalunagu eqqunngitsumik oqaluttoqartoq. Siumumeerpata, IAK-kormiuppata arlaalluunniit. Apeqqusiisinnaannginnerat taanna tupinnalaarpoq. Kisianni aappaatigut immaqa aamma tupinnarnani. Sungiusimarpasinngilaat apersuisarnissaq. Takisuumik, imalimmik, tunuliaqutsiinissaq, suminngaanniit paasissutissat pigivaat, suna tunngavilersuutigivaat, sooq taamatut isumaqarpat, tassa taanna tikinnialertagarput. Sakkutooqarfik kattornannguaq tikissavara. Imminerminik ajorigaanni, ajorinngikkaanni isummerfissaavoq allatut. Kisianni una naggasiutigilaarlara oqaatigineqarmat, tamarmik taamatut oqalunngillat nalunngilara kisianni assersuutitut atorusukkakku uanga qanoq isumaqartinneqarnersunga. Uanga siunnersuutigisamma ilarimmassuk Islandi ilaarlugu sakkutooqarata Rangersinut sanilliunneqarsinnaasoq tassa nakkutilliisut Islandimi Coast Guardiupput, kalaallit sungiusarlugit aap sakkutuutut kisianni sakkutuujunatik. Sakkutuut sungiusariaasiat, assigupajaartumik sulisinnaaneq islandermiut atugaat, oqartussaavik tigunagu periarfissaqaraluaratta. Taanna paaserusuppasinngilaat sualummik Siumukkormiut, oqaluuserisaqattaaginnavippat sakkutuujusariaqartut inuusuttagut. Kisianni taava isumaqarpoq siunissami pilersaarusiorsinnaanngitsut. Demokraatini aamma Anne Wangenheim, paatsiveqarani taamatut oqaloqattaarnikuusoq, qinngaalaarnikuugaluarpara, naalakkersuisuullunga ajortisaariinnavimmat, aporfissalersuimmat, suliatsinnut. Isumaqatigiinniarnermik akulerunniarsarisaqattaarmat. Kisianni ataqqivara illuatungiliuttuulluni ajortisaariniarsaarusunnera. Ajornartorsiutaa inuiaqatigiittut pissarsiaqarfiginnginnatsigu. Sakkutuutut massakkut inissiinerat isumaqarpoq. Ullut arlaannik namminiilivissagaluarutta partiit sinneri sisamat, pingasut, Atassut piumanngilaq nalunngilarput. Namminiilivikkususulissagaluarpata piareersimasussaateqanngilagut taava aaqqissuusseriaatsimik tassa organisation nakkutilliinissamut suliaqartussamik. Inuusuttagut ullumikkulluunniit tamarmik, sakkutuunngoraluarpata danskini. Sakkutuut naammassereerlutik ukiut marluk qaangiuppata namminiilivinniarluta aalajangerutta atorsinnaanngilagut. Danskit sakkutuujuta akornanni suleriuseq malittussaagamikku. Nalimmassarneqarnavianngillat nunatsinnut. Sakkutuut danskit suleriaasiat, danskit sakkutuut malillugit pivoq. Kisianni tassa aana tupigilaagara. Suliffeqarfinnik pilersitsiniartuusaarlutik partiit sinneri ujartuinikuullutik. Ilai ammasumik qallunaanngorsaarusunnertik nassuerutigivaat. Uangali paasinngitsuulaangara, kingusinaarlugu paasisara. Tassaavoq ilai nuna inoqqaaviusuusaartarlutik atorusuttaraat imminnut tarsaallutik. Tassanilu assersuutitut, Inuit Ataqatigiit siulittaasukkui marluk taasinnaavakka. Inuttai imminut illersorsinnaanngitsut soorunami ajuusaarutigaluarpara taamatut taassallugit. Kisianni una aallaaviginiarlugu. Inuit Ataqatigiit uanga nalunnginnikuugakku nuna inoqqaavinik illersuisutut inissisimanikuusoq ukiorpassuarni. Massakkulli Inuit Ataqatigiit ataatsimeersuarnermini kingullermi allaat eqqartorlugu UNDRIP-imik atilik malikkumanagu sakkutuunngorsaarusullutik. Taava paasisinnaanngilara qanoq ilillutik suli ICC Kalaallit Nunaanniit siuttoqartillutik Inuit Nunaat taakkartortarneraat. Kinaluunniimmigooq kalaallisut misigisoq kalaaliusinnaavoq qasseriarluta tusaavarput. Aperinngivillugit taakku allamiut nunatsinni tikittut qanoq misigisuunersut. Perusunneraat kalaaliuneq taarsiullugu suminngaanneerfimminni. Kisianni tassa taanna tikikkusukkakku aqagu aana peqataaffissaq. Tassa EU Nuummi ataatsimiinnissamut qaaqqusisoq Issittoq oqallisigineqassaaq. Issittoq aamma nunap inoqqaavisa, nunap inuiisa allaqqavoq una inoqqaavisa aallartitaasa Issittoq februaarip arfineq-aappianni qulingiluaanilu oqaluuserissavaat. Oqarluartaarutit atorneqarnialerput aasiit uanga isinni. Inuit ataasiakkuutaat imminnut nittarsaakkusullutik maanngarput. Sooq taamatut toqqaannartigisumik taavara? Takusinnaagakku suli kalaallit kinaassuseqarata oqallisiginiarsarisaqattaaraat kikkut kalaaliunersut. Tamattami danskisut innuttaassuseqarpugut, sumilu najugaqarneq aallaavigalugu pisinnaatitaaffeqarluta. Tassa imaappoq uanga illilluunniit Danmarkimut aqagu nuukkutta. Taava danskisut innuttaassuseqarluulluta Danmarkimi pisinnaatitaaffimmut atulissavagut. Unnummut malinnaavunga, Ceciliagunarpoq. Nak. Ja, Nye Borgerligiminngaanniit malinnaavoq Cecilia. Cecilia malugereersimassavaa Danmarkimi nuunneq ajornanngitsoq Kalaallit Nunaanniit. Taavalu pisinnaatitaaffiit sygesikringsbevis assigisaallu pineqarsinnaasut. Tassa danskisut innuttaassuseqaratta. Akerlianik aamma danskit Kalaallit Nunaaliarunik aamma maani danskisut innuttaassuseqarnertik aallaavigalugu pisinnaatitaaffiit assigiinngitsorpassuit atorsinnaavaat. Kisianni aana eqqumiiginartua. Suli tamanna nunap inoqqaavinik nakkutilliisuusussaasoq FN-imeersup paasisimarpasinngilaa, ICC suli ataasinnguamilluunniit taannartaa eqqartunngilaa, allaat kisitsisit ukua takutissinnaasakka. Immaqa siulliukkutsigu. Una siulliukkutsigu. Kalaallit Danmarkimi najugallit kisitsisaat. Maluginiarussiuk ila 17.000-ingajaat. Aamma tusarpara tassa taanna nakkutilliisumit kalaallinngooq 17.000-it missaani atugarliorlutik Danmarkimi inuupput. Kisianni suminngaanneerpa una oqaaseq, kalaallit Danmarkimi najugallit. Qiviarussiuk 17.000-init angajoqqaat Kalaallit Nunaanni inunngorsimasut, angajoqqaap aappaa Kalaallit Nunaanni inunngorsimasoq, aappaalu Kalaallit Nunaata avataani inunngorsimasoq. Taavalu aappaa, angajoqqaap aappaa Kalaallit Nunaanni inunngorsimasoq, aappaalu paasissutissaqanngitsoq. Aajukua angajoqqaavi nunatsinni inunngorsimasut, ukuami kisitsisitai tamavimmik tassaapput Kalaallit Nunaanni inunngorsimasut Danmarkimi najugallit. Qulequtaanili kalaallit Danmarkimi najugallit. Tassa isumaqarpoq uaniittut kisitsisit ataaniittut angajoqqaat Kalaallit Nunaata avataani inunngorsimasut. Tassa isumaqarpoq assersuutitut qallunaat nakorsat marluk nunatsinnukarunik suliartorlutik meerartariaqarlutik angerlaqqittut. Taava angajoqqaat marluk kalaalerlu meeraq. Ila taamatut inissiisoqarsinnaannginnami. Norskit, Thailandimiut, nunatsinni meerartaarsimallutik angerlartut, taamatorluinnaq aamma inissittarput. Taamaammat una oqaluuserisassaq. Malunnartorujorujorujorujorujor. Suli ataasinnguamilluunniit inissisimaffigineqanngitsoq. An Indigenous Peoples Dialogue kikkut kalaaliunersut. Kisianni aana tupinnalaartua. Kalaallit sinnerluimmita kikkut oqaluttuussappat. Lars Løkke soorunami. Thomas Winther, Danmarkip aallartitaa Issittumut. Ila ammut qiviaraanni tupinnartua naak kalaallit. ICC-meersut aana taasassaaq Olsvig soorunami. Kisianni tassa taakkua ujartugaat soorlu Naalakkersuisup kikkulluunniit nunatsinni najugaqartut kalaaliuppunngooq. Ajunngilaq, torrak. Taamatut inissiiniarutta. Soormiuna taava FN-ip aallartitaa naammagittaalliutigigaa danskerpassuit nunatsinni aqutsisut. Isumaqarlunga nunatsinni najugallit kalaaliusut. Uanga nuliannguaralu Danmarkimi meerartaarluta maanga uterutta. Meeraq qallunaajua. Ilaat taamatut eqqarsarput. Ilai oqaatsit aallaavigalugit eqqartorerusupput. Nunasiaataasimaneq Danmarkimilli millu pineqarsimaneq 1953-imi ataasinnguamilluunniit eqqartornagu. Ilanngunneqanngilaq. Imaanngilaq ajortuusut danskit, imaanngilaq allamiut nunatsinneeqqusaanngitsut, kisianniuna pisinnaatitaaffigut, tamatigut atuutsinneq ajorigut, kinaassuseqannginnatta. Ajortuunngilaq kalaaleqarpat, qallunaaqarpat. Ullumi inuiaat tillermaanni peqataagama. Malunnartorujuuvoq aamma ila attortisimaarnartorujuullunilu paasinartumik apersorneqarama, qanormi misigissava qallunaamik nuliaqarluni, taanna kulturia nuannaralugu nammineq kalaaliulluni. Inuttaatalu tassani tusaasinnaagunannginnamiuk nammineq oqaatigisani. Nammineq qallunaat taava aappani. Soorlu uanga taagiga anaanaga qallunaajuvoq. Ajortussaanngivippoq ataasinnguamilluunniit taannartaa. Soormiuna kina kalaaliunersoq inissiissinnaanngikkipput. Allamiuluartutut ilaasa taasarpaat arlaannilluunniillu aaqqiissutissanik peqaratik. Kisianni aqagu maani Nuummi EU-mi aallartitat, danskit aallartitaat nunarput sinnerlugu oqalukkiartortut, Issittumi suniarnerlutik oqaluuserissavaat, aatsaat takutitara aamma sakkutooqarfittut qularnanngitsumik tarassatigiartorniarlugu Lars Løkke aamma maanngassaaq. Uagullu suli inissinnagu kikkut kalaaliunersut. Imaanngilaq misigissutsit taakku pigigut. Tamatta naluneq ajorunanngilarput kalaallisut misigigaanni. Kisianni inatsisitigut suuteqanngivippugut suli. Inatsisitigut allaqqanngilaq inuiaat kalaallit kikkuunersut. FN-imiit aallartitaat eqqoriaraluarpaa Kalaallit Nunaanni najugaqartut tamarmik. Kisianni taava sooq aperiva kalaallit Danmarkimut nuukkaagamik sooq pisinnaatitaaffitik annaasarpaat. Taava uteqqippara sumi najugaqarneq aallaavigalugu pisinnaatitaaffeqaratta danskisullu innuttaassuseqarneq. Immaqa apeqqutisi tikupallalaarutsigit takkutillattaaleramik massakkut. Utoqqatserpunga aana Vittu allataa siusinneruartukkut. Unnugu Qanorooqtoqaqqissinnaavoq. Taava Vittu aamma ataani allataa tikupallalaassavara. Nunatta qanormi annertutigisoq sakkutooqarfimmut attuumatinneqarumaarpami. Tassa Kangerlussuaq tamaat. Takusinnaanngilara qanoq takorloorneqarnersoq, naalakkersuisunik, kommuninik, akisussaasunik, aningaasalertussortussaagaluaramikku, arlaatigut atorniarunikku nunaqarfittut. Qinnuteqaat 29. december Naalakkersuisut tunniussaat tassani allaqqagami 105 millioninit mittarfeqarfinnut ukiumut pisariaqartitsisut. Kangerlussuaq ilaasimagaluarpat 53 millioninik taava amigaramik. Taamaammat tassa Kangerlussuaq matusutut taagaanni immaqa ajornannginnerpaajuvoq. Ammut suminngaanniit. Taalaassooralu uanga ataasinnguamilluunniit taanna tapersinngilara suli. Paasisinnaanngilara mittarfissuaq taama pitsaatigisoq sooq Pituffik tuuliarineqassanersoq. Sooq Danmark oqartussaavallaarnera nunatsinni politikeriisa nalilersorsinnaanngikkaat nipilimmik. Ersisut imaluunniit nipangersitat. Iluaqqusaarneq annertunerpaatigut uanga takusinnaavara qallunaanut qinersisartunik qanoq ilannguttoqarpoq kattorninnguaq takutissavara. Iluaqqusaarnertut uanga taalaarusuppara tassani. Qinersisartunik danskinik nunatsinniittunik. Danskit qinersiartullaqqittorujuugamik. Taamaammat aamma malunnarpoq partiit allat qallunaat qinersisartuinut iluaqqusaarnertik takutittaraat isornartorsiuallaassanatillu. Unnummut pulaartoqaleriasaarama kattornaarinnguaq piareertussaagunarmat. Uanga tusaasinnaannginnakkit suli. Immaqa ilannguppat misilissavarput. Aana pulaartunnguaq tikilluaqquara. Halai. Hallo. Torrak nipaajunngilaq. Sunerput nipaa? Tusaasinnaaviuk uanga? Mikrofonia. Aana. Uanga tusaasinnaagaluarpara kisianni nipikittuararsuarmik. Massakkummi? Qarasaasiakkut misileqqilaariarlugu. Ila? Uteqqiinnarina? Ja. Torrak, uteqqissaaq. Taava tullia Aningaaq Fisker Nykjær aperisoq Kangerlussuarmi najugaqartoq qanoq pineqassappammita. Tassa suli akinikuunngilaat Naalakkersuisut siuligut ukualu ajoraluartumik. Taamaammat uanga akisinnaanngilaraluunniit. Kalaallit Nunaat namminersortuuvoq. Sooq inatsiseqanngila? Namminersorneq pillugu inatsit atunnginnamik. Namminersorluta oqartussaavugut. Tassa namminersortinneqarpugut kisianni nunarput piginngilarput Danmark pigivaa ullumikkut. Inatsiseqannginnera aallaaveqarpasippoq paqumigineqartaramik ukua, ima paqumigineqarnikuugamik, isumalioramik inunnik immikkoortitsinerusoq kalaaleqarpat, danskeqarpat, savalimmiormioqarpat, thailandermioqarpat nunatsinni. Uffa tamatta Kalaallit Nunaanni najugaqarsinnaasugut tamatta kalaaliunata. Ima naluara taanna paasinarnersoq. Taava Jensi piareernissaa utaqqiisaa, Aqqaluk Kramer Berthelsen apeqqutaa tigupallalaassavara. Paasinngitsuulaarpara suut pisinnaatitaaffit annaasarigut DK nuukkaangatta. Torrassuaq apeqqutit. Tassa taannaana amerlanerit apeqqutigaamikku immaqa oqaluuserigaangatsigu paasinngitsuulaartaraat. Una takutilaarallarlara. Uani ima ersaritsigisumik taasinnaagakku. ILO 169. Nunap inoqqaavi inuiaat naggueqatigiit naalagaaffianni namminersortunit pillugit isumaqatigiissut 1989-ernisaq. Danmarkimut nuukkaangatta pisinnaatitaaffinnik annaasaqarneq ajorpugut Danmarkimi Kalaallit Nunaannilu ukua atuutsissinnaannginnatsigit nalunaarsugaannginnatta. Imatut sanilliullara. Uanga naak aningaasiviga. Saafallalaarlu. Uanga. Qanortoona. Imaattumik peqarpunga. Nunatsinni uppernarsaat biilersinnaatilaallunga, motorcykelersinnaatilaallunga, pisinnaatitaaffinnik tunniussivoq uanga biilersinnaavunga, motorcykelersinnaavunga. Politiit allattugaatigivaat uanga taakkuninnga pisinnaatitaaffeqartunga. Taamaammat apeqqutit paasinartorujuuvoq suunuku annaasarigut, annaasaqarneq ajorpugut ullumikkut atuutsinneqannginnamik, kalaallit nunap inoqqaavisut Tassa IA-kkut ualummik sorsuussutiginikuusaralugit nalunaarsagaannginnatta. Canadami nalunaarsagaapput, Alaskami nalunaarsagaapput, saamit, Norge, Sverige, Finlandimi tassani nalunaarsagaapput. Taamaammallu pisinnaatitaaffit Sverigemi una atuutinngilaq. Kisianni uani atuuffiit sinneri atuupput nalunaarsagaammata allattugaatigineqarlugit kikkuuneri. Tassa imaappoq kinaluunniit uuminnga pisinnaanngilaq, aatsaat pisinnaatitaaffeqaruni. Taamaammat paasisinnaavara apeqqutit, ila eqqumiiginera suunuku pisinnaatitaaffii annaasarigut, ullumikkut pisinnaatitaaffiit ukua atuutsinneqanngillat nalunaarsagaannginnatta. Taamaammanuna meeqqat arsaarinnissutaasut Danmarkimiillutik. Taamaammanuna inuit pisinnaatitaaffiinik malinninniarsaralutik kisianni qallunaatut nalunaarsorlugit misilitsittarnerat assigisaallu kukkussutigineqartartut. Taamaammat nuannersorujuk Aqqalu Kramer Berthelsen apeqqutaa suut pisinnaatitaaffii annaasarpagut Danmarkimi nuukkaangatta annaasarneq ajorpugut danskisut innuttaasutut pisinnaatitaaffigut taamaallaat atuuttarput naak una ILO 169 atuuttussaagaluartoq. Tassa taanna immaqa ilaatigut ersarluttartoq. Uanga aamma tassani nassuerutigissavara uanga inatsiserpassuit atuarlugit nuannarisarakkit ilaatigut puigortoortarakku paasisassanngorlugu innuttaasunut oqaluuserisinnaanissaanut tunngatissallugu. Uanga aamma ilaatigut naatsorsuutigisaraluarakku Inatsisartoqatikka makkuninnga malinnaanissaat. Nå. Ov, katattorlu Jensi tuuliivikki aana misilipparput. Jensi qanoq ippa? Ajunngilaq. Nipikassaa iluatsinnaveerami kiisami iluatseqaaq. Aa, torrak. Nippapputit assut. Aat, tassa mikrofonikassaa tamaat nippallugu Nuummut nipera tamaat tikissinnaanngorlugu Australiamullu. Aa, taali. Tusaaviuk kakkaami nutaarsiassat tupinnalaarput ilaa tassa illit eqqartortuakkat tassa naatsorsuutigiit Kangerlussuaq tassa matuinnarani aamma qallunaat tamaat tiguarlugu sakkutooqarfittut tamakkiisumik atorniarsarigaat maannakkut allakkut isertuussaagaluartut anillattoorneqartut tusagassiuutitigut saqqummiunneqaqaat. Ila soorunami illit eqqoriakkatit eqquuttuaannartut. Imaluunniit tipisisatit. Tassa naalliunnalaartorujuuvoq taanna ila nuannerneq ajorami oqassalluni qanormi oqarpunga. Imaluunniit qanormi oqarpugut. Una uanga kisima eqqarsaatiginikuunngilara uagut marluulluta Hansikkullu, tassami suleqatigiiulluta ila eqqartortaratsigit ukua. Suna kingunerissava una imaasiutta alloriarnerup tullia suussava. Taamaammat tassani isumaqatigiingaatsiartarnikuuvugut naamik kingunissaa taasiinnarpasippoq tassa Kangerlussuaq tunineqarpoq. Tassa taamani oqaatigisarput nunarput akigalugu mittarfinnik marlunnik pilersitsiniarneq. Kisianni aamma Qeqqata Kommunia Maniitsumut annertoorujussuarmik ilungersunartumik aningaasatigut maanna killiffeqartoq. Aamma malunnarpoq aallattaasut inuit pikkorissut, suliarlullattaasut. Ila Sisimiut inunnut eqeersimaarfigisorujussuugaat Naalakkersuisut pinngitsuuinnatik taakku saqqummersut aallaavillugu piaartumik. Kangerlussuarmiunut Sisimiormiunullu qanoq kinguneqassasoq, qanoq sunniuteqassasoq, qanoq periarfissaqarnersoq piaarnerpaamik. Qallunaat naalagaaffiat saaffigeriarlugu tassaniittoq piaarnerpaamik saaffigisariaqaraat sakkortunerpaamik anngullugu allaagaqartariaqarputit. Saqqummertut akuerineqarsinnaanngillat, isertuussineq taama sivisutigisumik ingerlanneqartoq. Ilisimaneqarsimanersoq paasisariaqarparput. Ila nunap inui taamatut pingaaruteqartigisumik inissisimasut kalluarneqalerlutik inissinnerat akueriuminaatsorujorujussuuvoq. Kangerlussuup Sisimiullu akornat ila umimmaqarfissuup, tuttoqarfissuup takornariaqarnikkut periarfissalissuuvoq, ukiuunerani timersornikkut annertuumik ingerlatsiffiusarpoq. Taamaammat takornariaqarnikkut periarfissatsialaat ilagivaat siunissami nunagissaaneq taserujussuit nukissiuutinik atorneqarsinnaasut allarpassuillu Maniitsup eqqaani periarfissallit. Allaat nukissiuutit Kalaallit Nunaanni annersaat sananeqarsinnaasut tassaniipput, taamaammat siunissaa qanoruna isikkoqartoq sakkutooqarfinngorpat qanoq sunniutipiluutigisinnaasai, pitsaaqutigisinnaasaat, aalajangiussimaneqaannassapput taanna orninneqartoq, Coast Guard uagut taakkartugarput. Kalaallit namminneq sorsunnermut naaggaarluta nakkutilliineq Amerikamiut suleqatigalugit ingerlassinnaasaraluarput piumanngippassuk piaarnerpaamik nassuiaasariaqarput. Innuttaasut oqarfiginaveersaarlugit taama imaannaanngitsigisumik inissittoqarsinnaanngilaq. Kusanartumik taasinnaaqqasinngunanngikkinga. Ja, qanortoq taala. Kisianni ilungersunartorujussuupput aamma ila nalunngilarput maannakkut sillimaniarnermut nunanut allanullu ataatsimiititaliami inissisimasarnikuuvugut. Taanna oqartussaaffik minnerpaannguamilluunniit nunatsinnut oqartussaaffiginngilarput tusaatissatut tigusassanik matoqqalluinnartunik angussisoqartartarpoq. Allaat tuluttuinnaq allaqqasut allakkat anguneqartarput atuariarlugit ineeraq qimaqqittariaqartoq. Qarasaasiaqarnani, mobileqarnani atuapallariarlugit isummerfigeqqinnagu isummerfigineqarsinnaanngitsut atuarneqartarput. Taamaammat imaannaanngitsumik killiffeqarneq nunatsinni sunniutigisassai eqqartorneqarsinnaasortai piaartumik Naalakkersuisut Qeqqata Kommunini qanoq sunniuteqassanersoq nassuiaatigisariaqarpaat. Taanna qanoq isumaqarfigaat minnerpaamik taanna piumasarisariaqarparput. Tassa una uanga ajornartorsiutigisara nunanut allanut naalakkersuisuunikuugama. Nunanut allanut sillimaniarnermullu ataatsimiititaliami siulittaasuunikuuvutit. Uanga isertuussanik nalunngisaqarpunga isertuussaasariaqanngitsunik. Massakkummi allaat paasivarput tusagassiortunit illersornissamut siunissami qanoq piniarnerannut isertuussaanngitsulluunniit kisianni iluminni atugassatit. Taanna taasinnaavara uanga taama ersaatsigisumik isertuussamik allaqqanngimmata nassuiaataareernikuummata. 2018-imiilli ukua tamaasa naluneqanngillat naalakkersuisuni. Nalunnginneqareernikuuvoq illersornissamut pisortaqarfik Danmarkimi sakkutooqarfinngortitsiniartoq. Taamaammat uanga eqqumiigilaagara taavalu akiuminaatsilara ila makku takullugit nutaarsiassaaneraarlugit takkuttarneri. Kisianni ilumooravit innuttaasunut ukua nutaarsiassaapput. Immaqa aatsaat taama tassami tuusaatigisumik saqqummerneqarput. Suu. Tassami eqqartorneqartartut nalunngilarput aamma isertuussaanngitsut dual use. Tassa Kangerlussuarmi nuukkusunngitsunut nunaqaannartussanut timmisartuussisinnaaneq eqqartorneqarpoq. Aningaasamik inatsisissamut ilanngunneqarput 105 millionit mittarfeqarfinnut kiffartuussinermut isumaqatigiissutit ilanngullugit akiliutigisalissagipput. Suu. Ornitagut sakkutooqarfinngussappat, qallunaat sakkutooqarfissaat suu inuiaqatigiit taama milliardinik aningaasaliitigissavaat ukiunut 30-nut. Ukiunut 30-nut naatsorsorsimavaat mittarfissat 700 millionit nunatsinni iluaqutaassasut. Inuiaqatigiit kalaallit taava sooq 105 millionit ukiumut akilertarlugit 4 milliardit tungaanut akiliuteqassappat taama qallunaat atuiniarnerat inississappat. Sunaana pineqartoq? Kangerlussuaq qanoq siunissaqarpa, qanoq aningaasarsiornikuuvoq Qeqqata Kommunia, Sisimiut, Maniitsoq eqqarsaatigalugu siuarsaasoqarsinnaava? Ila akiliiginnarsinnaanngillat inuiaat kalaallit sorsunnermut qallunaat peqataarusunnerat piinnarlugu. Tassa malunnartorujuugami taanna eqqartornikuusarput, ila qallunaat uagut sullisinngilaatigut, imminut sullipput, taanna takornartaanngilaq. 1953-imiilli massakkumut taanna takussutissaqarpoq arlalinnik. Una takutipallalaarpara aana TV2-mi nutaarsiassaq qanoq allaqqanersoq. Aana tupinnalaartua eqqartornikuusutta ilaat uaniippoq aamma. Uanga ujartuigama timmisartortartussatsinnik, mekaanikerissatsinnik assigisaanillu peqarusuttunga. Kisianni uani soorlu assersuutigalugu ukua Poseidon, P-8 Poseidon patruljefly, tassa aqqartartunik ujarlersinnaasut taavalu aamma nakkutilliisinnaasut imartatta qulaatungaani allanik aamma peqartoqarpoq. Kisianni aajuku ujartugaat nunatsinni danskit pigisassaat timmisartut nutaat. Uagut naammagisarput tassa naalakkersuisooqatigiit massakkut partiit sinneri tamarmik droninnguit marluk Danmarkip pigisassai uagut susassarinngisagut. Allaat droneqarnermut ujartuisoqaraluarpoq Kangerlussuaq ingerlannissaanut. Kisianni uani una ersarinnerpaaq taasinnaasarput ila takussutissat massakkut erseraluttuinnarmata partiit ilaat iluaqqusaarlutik qinersisartuminnut neriorsuisaqattaarlutik naamik Kangerlussuaq matanavianngilaq assigisaallu Immaqa qunugaluit qinersisartutit toqqaannaq taasisinnaasarnikuunnginnerat. Uanga taanna immaqa taama taarusuppunga qallunaat imminut sullipput ajornartorsiutiginngilara taanna ammasumik taamaasiornikuummata. Kisianni allat. Tassami. Illit? Tassami Kangerlussuarmi allaat qaaqqusaanikuugaluarpugut Inatsisartut tamatta. Qallunaat dronimik nunatsinni periarfissarsialassuit takkussutilersut neqeroorfiginiarluta ussassaarillutik qinikkat aggersarpaat. Uagut Kalaallit Nunatsinni dronertartunik aamma peqatigiiffeqarpugut soorunami nuannariinnarlugu taakku ingerlataqartuupput. Kisianni taamatut ikaarsaalernermi nakkutilliisoqarnikkut siunissami aningaasarsiutit pingaaruteqartut ilagilersinnaasaat qallunaat tunniutiinnaqqinnagit soorunami uagut kalaallit namminneq siuarsaasinnaanngitsugut kalaalerpassuaqateqarpassuaqarpugut inuusuttunut pikkorissorujussuarmik tassani inerisaqqillutik aqutseqataallutik ilinniarlutik qaffasissumik inississinnaagaluartut. Taava annaassiniarnermut, nakorsaatinik assartuinermut, arlaatigulluunniit dronit taakku nunatsinni nunatta inuinut iluaqutaasumik nammineq aallaavigalugu sorsunnermuunnaanngitsoq iluaqutigisinnaagaluaripput taakkartukkagut tusaaneqanngillanaasiit. Suu. Uannut isornartorsiutaasoq ataaseq immaqa naluara takunerit kisianni imatut nipeqartinneqarmat oqartussaavit tigunikuunnginnatsigu naamik nakkutilliisunik pilersitsisoqarsinnaanngilagut nunatsinni, sinnattuaqissanngilagunngooq, sallorittaassanngilagungooq taamaasiortoqarsinnaanerannut. Immaqa tassami oqartussaavit tassami tupinnartorujussuupput partiinut ilaat illersuisut taamatut nipangersaariarlutik nammineq angunialertaraat. Suu. Taamaammat droneqarsinnaaneq kalaallinut tigusinissaq. Uagut ila marluutut soqutigivallaarneq ajorparput taakkartortariaqarparput partiit allat tillillugu qaqikkaluarpasilluunniit uagutsinnut pingaarneruvoq kalaallit taanna ingerlatilertariaqaraat. Jens, periarfissatsialassuaq aggersoq. Apeqqutit tigoqqaapallalaarfigissavagut, kinguaattoorpallaannginnissagut. Akatu tikinnikuugakku Jakobsen, nunami piginnittussaatitaaneq. Ullumikkut nunatsinni najugaqartuulluni, nunatsinni inunngortuulluta, nunamik piginnittussaatitaasinnaanngilagut, qanormita ililluta angusinnaavarput. Taanna ersarilaartorujuk uani immaqa takutipallalaassuara. Naleqqap qanittartagaanukaraanni, una immaqa qallunaatut ersarinnerpaarpaarpaajugamik nutsigaanngitsoq. Uani immikkoortoq 4-miikkami. Tassani ersarissumik taakkartugaat immaqa una ikkutissavara linkia takusinnaavarsi. Tassani inissisimatikkamikku nunap inoqqaavinut nunarput pigitittuusaarlugu, piginnittuulertoqarsinnaannginnera aamma nunasisunut. Kisiannilu nalunaarsugaanata kinaluunniit taamaammat tamatta nunasisutut immaqa taagutsigu piginnissinnaannginneq uani allaqqavoq. Kisianni Danmarkimi anillakkutta imaluunniit anillatsinnataluunniit uagut allatut aalajangersaasinnaavugut piumagutta. Kisianni taava takusinnaavarput soorlu raajarniarnermut 96-imiit iliuuserineqartoq aningaasaatilissuit taava pisiortussapput pigilissavaa nunarput. Kisianni tassa periarfissanik ujartuisoqarsinnaagaluarpoq. Illit qanoq eqqarsarpit, Jensi? Tassami maannakkut ila politikereqatitaluni kannguinagu oqaatigisalernikuuaa kina kalaaliua. Tassa kalaaliuvoq kinaluunniit maani akileraartartoq. Tassa taamaammat oqaasertaliinerit tikittut maanga nunasisut ukiut marluk qaangiutiinnartut allaalluunniit inuit pisinnaatitaaffii nunap inoqqaaviisa pisinnaatitaaffii naapertorlugu arfanniarnermut, nannunniarnermut, aalisarnermut kikkulluunniit pulasinnaapput. Namminerlu kalaaliullutik piniartuullutik aalisartuullutik taakkartorsinnaanngorlutik. Nunap inui immikkut illersugaanngillat tassani nunaqartuartut nunap inoqqaavisa kinguaavik kina kalaaliua kinaassuseqarluta inissisimannginnatta tassa taanna Naleqqap tamaviaarluta taanna ilungersuutigisarput. Aamma una takutitat ILO-mut tunngasoq qallunaatoortaa ajunnginnerusutut taava kisianni uagut ila nutserneqarnissaa pitsaasumik siunertaralugu nutserneqarnikuuvoq quppernitsinni kalaallisut takuneqarsinnaavoq aamma atuarneqarsinnaallunilu soqutiginnittunut. Aamma malunnarpoq kalaallit amerliartuinnartut pisinnaatitaaffeqarnerput tassani imaluunniit periarfissaqarnerput, tassani atuarlugu, maannakkut inissikkiartortut paasinnikkiartortut amerliartuinnarnerat ilutigalugu suna oqaluuserisarnerput paasineqariartuinnarnera annertusiartuinnartoq malunnarpoq. Suu. Kina qallunaaluarluta allamiuluarluta inissisimanata kikkut inuiaat kalaallit illersorneqarnissaannut unamminnut oqartussaalernissaanut pigipput. ornikkusukkipput, taama naalagaaffinngorsinnaanermut aqqutissat pingaartut ilagimmassuk. Tassami imatut paasisaqartillugu ila una imaanngitsoq allamiuluarnerusoq kisianni una pisinnaatitaaffigut atorsinnaagaluakkagut pineqartut. Aamma aana UNDRIP-imi taaneqartartoq. Uani qulaatugaani DRIPS Greenlandic allaqqavoq. Tassa FN-ip nittartagaani aaneqarsinnaasoq. Nunap inoqqaavisa pisinnaatitaaffii pillugit naalagaaffiit peqatigiit nalunaarutaat kikkuttoq nutsernikuusaat. Taanna Naleqqamiit. Namminersornerullutik Oqartussat suliaat. Tupinnartualik. Illit. Aap. Illit. Tassa tupinnartuali kusanaraluaqisut allataq. Nalunngilara Naalakkersuisut siulittaasuat kikkut tamarmik nunap nunatsinni uumasuupput, ujaraaguit, timmiaaraaguit suugaluaruilluunniit, assigiimmik pineqassaatit. Kisianni aana illersuisuusussaagaluartoq nunap inoqqaavinik pisinnaatitaaffiginik kisianni Inuit Ataqatigiit aamma ataatsimeersuarnerminni malinniarnagu aalajangerfiginikuusaat ilamerna soqutigerpalullugu. Kisianni pisinnaatitaaffik soorlu aatsaat taakkartugara soorlu kørekorteqaruma qanoq ilillugu atuutsissinnaagukku nalugukku kikkut uuminnga illersugaanersut. Tassa taakku eqqumiigilaartuakkagut partiit assigiinngitsut allat oqaluuserineq ajoramikku, aamma allat aamma pisinnaatitaaffeqarput imatut misigigunik. Soqutiginngilara kina qanoq misiginersoq. Kikkut nalunaarsugaappat. Uanga arfikkamiullunga maanga tikikkuma kalaallisut misigalunga. Qanorlu taanna nalunaarsugaananga atuutsissinnaavara. Taannaluunniit suli tikinngilarput. Ila allalluunniit pulatinniaraluarutsigit suli nalunaarsuinngilagut ataasinnguamilluunniit. Suu. Taamaammat aamma maannakkut ila ornitatsinnik takornariaqarnikkut siuarsaarusunneq. Takornariarparujussuit tikittalernissaannut kisitsisit takorluukkat. Nunaqavissunik aallaaveqarnissaanut taakkartuineq. Tassa imatut maannakkut ileqqorineqartut ukiup affaannaa aamma aasaanerani takornarissat amerlanerpaaffiini maani suliartoriarlutik ukiut angerlaqqittartut allaat nunaqavissutut taakku taakkartorneqarsinnaasutut pisinnaatitaaffeqarput immikkut nunap inoqqaavisa kinguaavi pisinnaatitaaffeqartut illersorneqarsinnaanngillat. Taamaammat ila sunut tamanut taanna ataqatigiikkami. Suu. Taava una ila takutissinnaasara tassa naapertueqqissaartarfimmiit saqqummiussaat kingulleq nuuttarnerit pillugit. Uani immaqa kukkusutut taalaassavara una nunasisartut taamatut allakkamikku. Tassami nunasisartut isumaqarami nunamut allamut, nuna killingi, nunanut allanut internationalimik taaneqartartut allamut nuullutik nunasisut. Kisianni una pineqartoq tassa tikisitat imaluunniit aallartitat nunap iluani. Taamaammat una taasaat nunasisartut amerlanersaat naalagaaffigeqatigiinnerup iluani innuttaassuseqarput. Taanna nunasisuunngillat, tikisitanukua, suliartortunukua. Kalaallit Nunaanni, imaluunniit Kalaallit Nunaannut qanoruna, nunasisartut. Tassa Danmarki Kalaallit Nunaatalu akornanni eqqartorneqarpoq. Kisianni suliluunniit takutissinnaanngilaat kikkut kalaaliunersut imaluunniit kikkut qallunaajunersut. Immikkoortitinneqarsinnaanngilagut inatsisitigut. Taamaammat taamatut allaqqasoq Danmarkimiit Kalaallit Nunaannut nuukkuit, Kalaallit Nunaanniilluunniit nuukkuit Danmarkimut qallunaatut innuttaassusilik nuuttutut nalunaarutigineqassaaq. Taanna paasiuminaatsikkaat ilaasa. Immaqa uteqattaanngikkaluarlugu tulliani ingerlaqqiniarsaripallalaassaagut. Api. Arni allakkami. Qeqertarsuarmi Qaqortuliaq 43 kroner. Qaqorsaat Aqittoq 17 kroner. Niimiit 37 kroner, sooruna taamarsuaq suliffeqarfiit akileraarutaat aali suli apparniarisi naluneqanngilaq suliffeqarfik akileraarutaat apparneqarnikoq RAL akitsuivoq suli namminiilernata eqqortuunngilaq nukatsitsineq qallunaat aqutai oqilisaassineq. Tassami Arnip uani immaqa taakkartuaat pingaarnertut uanga tigulaarusutara ilumoortortalerujuugami. Suliffeqarfiit akileraarutaat apparnikuuvoq. Tassami taanna taakkartugarput taamani 5 procentimik appaaneq imminermini iluaqutitaqanngilaq. Kisianni taannaannaannginnami una pingaartutut taasariaqagara aamma suliffeqarfigut Namminersorlutik Oqartussat pigisaat Massakkut tapeeqataagamik mittarfissualiornissamut, landskarsimut aningaasanut tunniussisaramik, taamaammat uagut pingaartutut isiginikuugaluarparput ataqatigiissarnissaa tamaat. Asuli ooruni eqqaaginnarnata. Imaluunniit paasisariaqartillugu pilersuisoq massakkut pisiniarfigisat Qeqertarsuarmi aningaasanik landskarsimut tunniussisussaanngikkaluarpat, akikinnerpaamik ingerlatsiniarsarisussaagaluarpat pitsaanerpaamillu innuttaasunut, immaqa taava allatut inississinnaagaluarpugut. Illit qanoq eqqarsarpit Jensi taava sinneranut? Tassami taama kipparitsigisumik uagut isiginngilarput. Uagut 5 procentip apparneqarnissaanut peqataanitsinnut aaqqissuusseqqinnissaq iluitsumik orninneranut atatillugu akueraarput. 15 procentimut apparnissaanut siunnerfeqarpugut avataaniittut selskabit maanga nunatsinni selskabeqarsinnaallutik nunap sanilerisagut unammillersinnaanngorlugit nunatsinni selskabiuteqarneq soqutiginartunngorniassammat. 5 procentimut akuersinitsinni assersuuteqalaassaguma KNI pilersuisut nioqqutissat akisoqisut uani taakkartorneqartut. Taakku 5 procentimik aamma sinneqartoorutiminnik iluaqutigivaat. 100 millioniuppat 5 procent landskarsimut kommuninullu nakkartussaagaluaq maannakkut KNI tigummiinnarsinnaanngorpaa atuisunut pisisartunut akikinnerusumik atorsinnaanngorlugu. Aamma assartuineq rallimi aamma taamatoqqeqqissaaq inissippoq. Royal Greenlandi kaaviiaartitaqangaatsiartartoq milliarderpassuarnik, aappi. Aperipallalaarpoq massakkut aatsaat malugileriga allaqattaartut mikrofoni nipikillilaarullugu. Taava massakkut misilikkiga una edit mic settings automatiskimullu nuunnikuullugu. Ersarittorujuuvutit uannut. Tassa uanga telefonikka atorakkit, misilittagaqarfiginnginnakkit. Immaqa tusarnaartut likersinnaagussiuk allallusi ok-unersoq nipaa Jensip massakkut. Nangeqqinniaruk takanna. Aaqqippat nipaa. Immaqa likersinnaappassuk iluassaqaaq. Aaqqissinnersoq. Maannakkut misileqalaarpara nipeq. Jens nipaattoq nipituallaarsimammat mikrofoni misiligarparput. Sukuttunut killinnerluta puiuleraluarpara. Nangeqqinniarit. Tassami selskabit taakku eqqartorpagut. Tassa 5 procent taanna Royal Greenlandimut qiviaraanni aamma millionerpassuarnik landskarsimullu akiliuteqartartunut. Aamma sipaarutaalluni atuisunut akikinnerusumik inissittussaagaluarpoq. Taamaammat suliffeqarfinnut iluaqutaaginnarani atuisunut aningaasartuugitsikinnerusumik siunertaagaluarpoq ingerlanissaa. Taanna nunatsinni selskabit suliffissaqartitsisuummata pitsaasumik atuagaqarnissaannut alloriarnerit ilaattut uagut taperseeqataanikuugaluarpugut. Tele Greenlandi nunarsuarmi attaveqaatitsigut nunarsuarmi akisunerpaat ilagivaat aamma isoqartuumik nunaqaratta. Kisianni sinneqartoorujussuarluni ila inissittarpoq 700 millionit sinnerlugit kaaviiaartittarlugit, sinneqartoorujussuarluni inissittarneq landskarsimut allaalluunniit mittarfiliornissamut ukiut tulleriit 50 millionimik tapiuteqarnissaa taakkartorneqarluni inissinneqarnikuuvoq. Suu. Taakku aningaasartuutaat apparluni atuisut oqarasuaammik akikinnerusumik internettikkut attaveqaatitigut naak ajortaraluaqisut pitsanngorsaatigaluni sukkasuumik peqarluni meeqqat atortorissaarutit ilinniarlutik atorniassammassuk nakorsiarnikkut arlaannik saaffiginninnikkut pisortanut akikitsumik kikkut tamarmik pigalugit inissinnissaat aningaasartuutaat apparusukkatsigit selskabit akiliutigisartagaasa apparnissaanut uagut tamaviaaruteqarpugut. Kisianni nunat allanut unammillernissamut taanna 15 procentimik inissiinissaq. Maannakkut landskarsimut 8 procentiinnaq nakkartarami. Taavalu Sermersuup Kommunia tassa annerpaamik nakkartarpoq. Uagut takorluugarput Naleqqamut ataqatigiissillugit landskarsimut 8 procentiinnaq nakkarnani 15 procent tamaat nakkartalissasoq allaffissoqattaarneq immikkut tamaat naatsorsueqattaarneq ataatsimik inissillugu. Taakkulu aningaasat landskarsimut nakkartut kommuninut tamatut assigiiaarnerusumik agguaqqinnissaat, nunat tamaat assigiimmik ineriartornissaanut selskabiutersuit inuiaqatigiit tamarmik sineriammi piginneqataaffigimmassuk iluaqutaanerunissaa taakkartornikuuarput taamaammat. Tamarmik ataqatigiipput allaat Qeqertarsuarmi iluaqutaanerunissaanut ujartorniarlugu taamatut uagut aaqqissuusserusunngitsugut apparsaaniaannarluta apparsaaniartuunngilagut. Suu, immaqa imatut paasiuminarsalaarlugu ullumikkut 25 procentimik akileraartarnermut, suliffeqarfiit akileraartarpata 8 procenti missaa landskarsimut tuttarami. Sinneri kommunikut. Suu. inissisimaffianut. Taava 8 procentimit 15 procentimik qaffallugu landskarsimut, kisianni 25 procentimit peerlugu kommuni tigusartagaat, tassunga 15 procentimut apparlugu landskars kisiat pisartagaqalertillugu. Taanna paasiuminaalaarsimaarput. Landskarsimut taava pulasartut isertartut ilaa marloriaatinngussapput. Suu. Taamaammat teknikkiulaarami aasiit, kisianni tassa taanna politikkersinnaannginnatta aamma ila teknikkerata. Suu, kisianni taava soorlu maannakkut Qeqqata Kommune eqqugaasorujussuaq. Qassit millionimininnguanik isertitsisarpat, qanoq iluaqutigivaa? Avannaata Kommuniata selskabeqarneq qassit millionimininnguanik isertigisarpaa? Taava iluaqutaanera sumiippa? Kujataani ingasannerpaajuit inerisarusutarput. 2 million sinnilaaginnarlugu selskabinik isertissutigisarpaat. Ukiumut. Taamaammat taanna ukiumut isertitamininngua appalaaraluarpat, kommuni Kujataaniittup akiliisinnaajunnaarnerani kinguneqassanngilaq, kisianni aningaasarpassuit landskarsimut pisalersut, Kujataanut, aalisarnikkut, inuutissarsiornikkut, Qeqertarsuarmi avannaani, isorliunerusunik nunaqarfinni pisariaqartitagut, pisariaqarteqqisagut, taamaallaat kissaqalissagaluarput. Suu. Taava Pilutaq aperivoq, sakkutooqarfeqalissaguni allakkat saqqummertut aallaavigalugit nunarput annertusisamik nakkutigilerusuppaat. Kisianni sooruna nunarput annertusisamik nakkutigineqarusuttoq? Allaammi Sirius annertunerusumik piginnaatitaaffeqalersikkusuppaat. Tassa taannaana pingaaruteqalaartorujussuaq nunatta piginera takutikkusukkamikku massakkut Danmarkip. Nittarsaakkusukkamikku uagut nuna perput Kalaallit Nunaat. Tassa taamaammat ersarittorujorujuunikuuvoq soorlu 53-imiilli iliuuserisimasat ullumikkut nangeqqikkamik. Kisianni allaanerussutaa massakkut kalaallit politikerit, kalaallinik taavakka, immaqa oqarsimaguma Kalaallit Nunaanni najugaqartut politikerit akuerisaannik massakkut iliuuseqartoqarami. 53-imi innuttaasut ataasinnguamilluunniit paasitinnagit, politikerit aamma paasitinnagit kingунissaanik pulatinneqarnikuuvugut danskit naalagaaffiannut. Taava sakkutooqarnermut massakkut tunngasut, nunanut allanut tunngasut, tassaagami takutitsiniarnerat danskit takkuuk uagut Issittormiuuvugut. Danskit. Nunanut allanut politikki taama immaqa ajornanngitsigisumik taalaarukku ajorinngilagut Jensi, tullianullu ingerlaqqilluta. Suu. Maria allappoq tupinnaq tusarneq ajugarput saqqummertaleqaat. Qujanaq saqqummiisarassi Naleraq, illillu. Pula Jonasen aana takkajaam allassimavoq. Ilissi aamma siuttunngorussi qallunaanut qullersanut naalagarsiussanerpisi? Ukiut taamannak oqarluartaartoqartillugu qinersereernermilu pakatsiuarpugut ukiorpassuit. Suu. Ilumoorpoq. Massakkummi qujanaraluaqaasi ammasumik paasitsisarnersi. Naalakkersuisunngoriaasiit oqaq taamaassooq. Qujanarlu paasitsisarassi. Immaqa taanna eqqaasitsissutigilaassavarput uanga kingullermik naalakkersuisooqataalluta oqariartuutiga kina kalaaliunersoq kia nunarput siunissami suniarnera aalajangissanera ingerlaannavik taava siullertut suliara tassaavoq uagut aallaavigaluta, uagutsinnut aallaavigaluta inissiinissaq. Ingerlaannavik suleqatigut qaartoorput. Ingerlaannavik allat piumajunnaarput. Naleraq ajornartorsiutaagunanngilaq tassani. Maanna qanoq illit eqqarsarpit Jensi? Tassami inuiaat kalaallit malinnaanerunissaat, peqataatitsinissaat, tassani naalakkersuisooqataaleratta allannguiniarluta taakkartuimmata. Toqqaannaq naalakkersuisooqataalernitsinni allattorlugit piumaneqaratik qulequttat iluitsunngorlugit isumaqatigiissut sinisseriarlugu. Atorfinitta peqatigalugu allannguinissagut allattorlugit siunnerfigisimasagut timitalersornissaat siunnerfigineqarpoq. Taakkulu teknikkitalerujussuarnik ingerlasinnarlutik sivitsorpallaarmat ila taamaaginnarsinnaanngimmata piumasaqallattaarluta allannguiniarnermi oqaaseq oqaasiinnaanani alloriarnissatsinni innuttaasut malinnaatitsinissaannut peqqut piumasaqartaratta. Ullaakkut qulaaluanngulersut tanneq qulinngortoq qulaaluanut Muuti Matup ammariarlugu Hansi Kangimut aniseriarlugu kalerrippaa 2 minutsit iluanni naalakkersuisooqatigiinninngaanniit anisitaassuugut Siumut suleqatigileramiuk. Maannakkummi suli ersarinnerusumik paasinikuunngilarput sunarpiaq toqqammavigalugu anisinneratigut. Kisianni allanngorerusunneq aammalu innuttaasunik ammanerusumik oqaasinnaanngitsumik peqataatitserusunneq sivisuallaareersumik ingerlanneqartoq apoqqaarisimavarput. Taamaammat qinersisoqaqqippat sisamaannannguakkulooqqikkutta naalakkersuisooqataalerlutalu sunniuteqarsinnaaneq naalakkersuisunut amerlaneruuteqarluarnata inissikkaangat taanna naaperiaanerit arlallit ingerlattariaqalertartussaavagut kisianni arfineq-marlunngorluta arfineq-pingasunngoriasaaraluarutta naligiinnerusutut qinersisartut pisinnaatitaaffimmi tunilluta ataqqeqatigiissumik inissilluni inuiaat kalaallit tunuliaqutaraluit isumaqatigiinniarsinnaaneq mandat anginerusoq pigutsigu. Taava soorunami aamma sunniuteqarsinnaaneq peqataatitserusunneq taakkartortagarput angussavarput. Taava ilaasa oqartarneratut naalakkersuisunngoraangat tammaannartartugut taanna ilumooqqissaanngilaq kisianni suliagut maannakkut aamma naalakkersuisooqatigiit ingerlateqqitaat alloriarneq aappaat ilaat taallattaarpaat kisianni maannakkut qallunaat oqartarneratut ilaartuillutik ilaat piliusininngarlutik ilaat saqqummiuttaarlugit ingerlalerpaat siunnerfiginikuusaraluatta. Allannguerusuppugut taamaammat uanga apeqqutaatippallaanngilara qallunaajunersoq, qallunaajunnginnersoq atorfinitta kisianni kalaalinngorsaarusunitsinni aamma taanna taalaarsinnaavara naalakkersuisooqataanitsinni piumasatut ilagivaat kalaaleq qinnuteqarmat, qallunaarlu qinnuteqarluni. Sumulluunniit attuumassuteqanngitsumik taakku nalilersorneqarmata kalaaleq qallunaarlu naligiimmata, qallunaat toqqarneqariasaarpoq. Kalaallisut oqalussinnaasoq naligiittut isigineqartoq, naleqarnerusutut isigineqarnani atorfinitinneqarmat qallunaaq uagut oqarsimavugut taanna torrallataanngilaq. Nunat inuit salliusariaqarput naligiittoqaraangat. Kisianni uagut ila naalakkersuisuni ikinnerussuteqaratta aamma naqinneqaannarpunga aamma tamakku imaassinnaavoq piumasarisartakkagut anisitaassutsinnit aallaaveqartut. Kisianni atorfinitta maannakkut uanga maluginiartarpara naalakkersuisut atsiorteqattaartarpaat. Taava ingerlarsornerminni malinnaaqqissaarlutik tamaat siunertaq ilivitsut isigisimanngikkaangamikku takkuttoqaqqikkaangat oqarfigerujuk uani atsiornikuugakku naalakkersuisut isumaqatigiissutaanni inissisimareermat, allatut isumaqaraluarit nammineq illuatungilissaatit. Taamaammat suliassanik pulalluarsimanissaq, paasisimasaqarnissaq, siunnerfiit nalunnginnissaat atorfinittani oqaluttuarigaanni aamma aarleqqutigivallaanngilara taava siunnerfik Naleraqarluni ingerlanissamik tikkuukkaanni atorfinitta aamma taanna malissaqqaarpaa nammineq piumasaarsuinnarlutik ingerlasanngillat. Kisianni susoqanngikkaangat tikkuusseqattaartarput uninngaannartoqarsinnaanngimmat. Suu. Christian Bernhardsen allappoq: Kangerlussuaq sakkutooqarfittut atulissappat? Taava Nuummi sakkutuut angerlarsimaffii selvstyrep akilertarpaagooq, Kangerlussuaq sakkutooqarfinngorpat selvstyrep akilertassanerpaa? Naa, taamaammat naatsigisumik akilaaginnarukku taanna. Kisiannimi. Aap. Kisiannimi naluarput aasiit, ila Nuummut pigamik, ja, ilissarsiortarami qulaatiinnarlugit inissiarpassuit sakkutuut tiguarpaat. Suu. Salliutinneqarpoq, sakkutoorpassuit Nuummi takusinnaavagut. Suu. Kalaaleq nunamini inissaaleqisoq kingullinngorluni sakkutuut siuttunngorlutik inissiat tiguarpaat. Kangerlussuarmi. Suu. Inissiat, ila nutaanik inissianik parakkersuarnik sanaartunngippata aamma inissiat tiguartussaavaat, taamaammat naluarpulluunniit nunarput qanoq pilliuteqassanersoq, taamaammat naalakkersuisut piaartumik Qeqqata Kommunia suleqatigalugu nassuiaasariaqartut qanoq sinaakkuteqarpat sunaana ornikkipput. Kisianni tassani ila tupinnartua qasseriarluta tusarpagut sualummik Siumukkunneersut oqartut suli nalugatsigu illersornissarput sorusunnersoq. Uaniu taava takutiinnaraat nalunikuunngilaat sivisuumik sorusunnersut illersornissaqarfimmik. Kisianni taanissaanut ersigiinnarnikuugunaraat. Nå, Nuka John Olsen allappoq: Amerikap piumasarisimassavaat Danmark Kangerlussuaq sakkutooqarfiliarissagaat Issittoq pillugu pingaaruteqaqimmat pingaartumik ukiuni kingulliunerusuni. Tassani immaqa imatut taasinnaavara: Amerikap soqutigigunanngilaa uaguunersoq nakkutilliisuusut imaluunniit Danmark, imaluunniit Amerikamiut, imaluunniit allat. Nakkutigineqarnissaa soorunami kissaatigivaat. Akilersueqataarusunnikuugaluarput, kisianni tassa massakkut naalakkersuisooqatigiit aalajangiussaat Amerikamiut suleqatiginagit, aamma taanna ammasumik, Folketingimi Inuit Ataqatigiit ilaasortaatitaat oqariartuutigivaat, Amerikamiut suleqatiginianngilaat, danskit suleqatiginiarpaat. Taamaammat ilumoortortaqarsinnaavoq una Nuka John Olsen oqaatigisaa, taama Amerikap kissaateqarsimassagunarsivoq nakkutigineqarnerunissaa nunarput. Aamma uagut taanna ataasinngormilluunniit ajortussaatinngilarput. Ila. Tassami soqutiginartorujussuaq qaqilerpaa uani. Ja. Uanga eqqaamalluinnaqqeqqissaarpara nunap allanut naalakkersuisuugavit. Aammalu Trump nunarput pisiarusullarmagu. Periarfissatsialak qanoq inuiannut kalaallinut annertutigisoq atorluagassarput. Atorluarnagu qallunaat saaffiginninnerat Demokraatit taama taalluaannarlugu. Suu. Ataatsimiititaliat soorunami matoqqasiusut assigiinngitsut toqqammavilersorluta eqqartorsinnaanngisakka. Aqqutigalugit isumaqatigiinniarsinnaaneq tamaasa paginnikuuarput. Suu. Taamaammat makku qulequttat Amerikami toqqaannartumik nammineq apeqqutigalugit oqaloqatigiinneq ingerlassinnaanerippput. Aqqutissiornissaraluat annaallugu maanna qallunaat aqqusaaqqaarlugu. Suna tamaat ingerlaqqilertussaavoq. Aamma annertusiartuinnartumik taanna atorneqariartuinnaqqippoq. Naak Amerikamiut mianersortunnguamik ilaa immaqa pissusilersorlutik malunnartorujussuugaluaramik kalaallinik isaasserusukkaluartoq toqqaannaq oqaloqatigalugu qanoq isumaqarnersugut. Ila pisiarisinnaanngikkutsigu taava qanoq suleqatigiissinnaava qanoq isumaqatigiippisugut Coast Guard tassani. Ila Islandimi periuserineqarluni aamma aaqqinneqarsimasut. Nunatsinni atorneqarsinnaaneri inarisarneqarnissaat periarfissatsialak helikopterinngorniaruit, mekanikeri, pilot mekanikerinngorniaruit, umiartortunngorniaruit, ila sakkutooqarnermilluunniit periarfissatut annertunerusumik inissisimasunik nunatsinni naleqquttunik ineriartorsinnaagaluartut ilinniarfinni. Suu. Inummut toqutsinermillu taamani oqaasertalerpaa aamma aavarutaanngitsoq aallaat ilinniarnagit, inummut immaqa illersornerani toqutsinissamut aallaat atorneqartartoq qaat sakkortugineqarput. Kisianni piviusuuvoq tassa taanna illuatungerisaat sakkutuunngorniartarneq. Aamma Coast Guardinngorniartarneq perorsaariaatsit assigiinngitsut iluatigineqaqisut. Suu. Sakkutuunngorniartarnermi atorneqarsinnaasut uagut taakkartuinnarnikuuagut illuatungerlugu assersuusiuinnarlugit taamaammat. Sorsunneq naaggaarlugu ila periarfissat ammagaluartut taakku uggornartorujussuupput qimakkiartorlugit sakkutooqarfinngulermat nunap Issittup ingammik nunarput. Suu. Akatu Jakobsen allappoq kina kalaaliua imatut akiinnaraanni nunatsinni saarnisussat. Ilumoorluni ilumuunnginnami, ullumikkut misigissusaasinnaavoq taanna. Taannartaa ilumoorpoq, taamatut misigisoqarsinnaavoq nunatsinni saarnisussat. Kisianni aamma kalaaleqarpoq, nunanut allanut nuuttartut. Assigalugu assersuutitut taasinnaavara, danskeqarpoq, nunanut allanut saarngiartortartut, suli danskiusut. Ila imaannaanngitsoq udenlandsdanskeriusut. Suu. Qallunaaq nunap allamut nunasinnikoq. Suu. Kisianni qaqugukkulluunniit Australiamiikkaluaruniluunniit ukiut 20 pisinnaatitaaffeqartoq qallunaat nunaannut uteqqikkusuleruni uteqqissinnaasoq qallunaamik kingoqqisuugami. Suu. Taamaakkami. Taava, kisianni Irakkimioq imaaliallaannaq taanna pisinnaatitaaffiginagu. Suu. Kiitit kalaallit Danmarkimi amerlassusaanut tunngasoq. Kiminngaanneertormaa, suminngaanniit kisitsisit pissarsiassaasimasut takutissutissaliat, una maatupallalaannarsinnaavara. Nunat naatsorsueqqissaartarfiani ila pisariulaaraluarpoq naqiternissaa kisianni naqiterluarlugit systemi ilikkarlugu tamaasa takuneq ajornarunnaartittarpaa Piilip. Suu. Aajukua toqqaannaq linki ikkussorpakka nammineq alakkarusukkussigit kisitsisit allasuliarisaat. Kisianni ila Piilip ilumoorpoq teknikkiulaartorujussuuvoq taanna nunat naatsorsueqqissaartarfiat taakku kisitsisit ikkussugassat ikkussunngikkaanni allarluinnaat saqqummernasorisarsinnaasarput. Tassa taanna. Namminerisatsinnik aningaasaqalinngikkutta qulaaniit aqunneqartuassaagut. Hansimmaajuna ila suliarinikuugaluara aningaasaateqalernissarput. Suu. Taanna iluartortoqarlunilu soorlu Savalimmiuni peqaraluarpoq. Immaqa kisianni ulloq aamma taanna Islandimi. Aamma Islandimi. Immaqa ulloq alla taanna takinerulaarami oqallinneq tassunga iluaqutitai ajoqutitai. Uanga iluaqutitaqartorujummik isigaara, periarfissaqartoq. Kisiannimi ilumoorami Piili aningaasaannermut tunngatinnginnatsigu. Suu. Aningaasat aniussi sillimasiisarnermut. Aningaasat uningasuutigineqartut nunatsinniissinnaanerat. Aningaasat nunatsinni atorneqartartut naleqassusaat kaaviiaartarnerat ilutigalugu aningaasaqarsinnaanerput uanga perusukkipput. Suu. Kisianni aamma eqaatsumik nunarsuarmioqataanitsinni qanoruna uanga nalikitsuararsuusinnaagami Islandimiluulli aningaasaaterput. Taava qanoq pisariunnginnerusumik nunanut allanut kalaallinut avataanut ingerlasunut Dankorti maannakkut pitsaasorujussuarmik inissisimagamik valutap inississinnaanerani qangatut aningaasat kontantimik nassartariaarunnikuugamik ajornannginniarnersuusoq malunnartarpoq ataasiakkaat aporfilersorniartaraat. Taamaammat anguniakkat taanna ilagisinnaavaat. Kisianni taanna toqqanngikkutsigu qallunaat aningaasaat kisima aallaavigiuinnannginnissaa, qanoq allaatigut inissinnissarput, politikkikkut aalajangertariaqartut aamma ilagigaat. Qallunaat koruuniani inissimajuarnissarput taamaattussaannartoq aamma isigineqarami. Suu. Immaqa dollarsi pitsaanerulersoq, immaqa pundi. Tuluit aamma nammineq EU-mi ilaajunnaarlutik inissisimalerput, uagut EU-mi ilaasortaanngilagut, pundiusinnaanera, dollarsiusinnaanera, periarfissat assigiinngitsut arlaqarput. Una ilinnoorpasippoq, Jensi. Wilhelm Lyberth aperivoq: Takornariaqarneq Avannaata Kommuniata nunattalu karsiata qanormita iluanaarutigisarpa? Paaserusunnaqaaq. Soqutiginartorujussuaq Wilhelm Lyberth qarippaa. Soorunami takornariaqarnikkut taakku sukarsuit sisamaattut ineriartorneq soqutiginartorujussuugaluarpoq, kisianni avataaninngaanneersut annertoorujussuarmik aningaasarsiorfigivaat takornariaqarneq. Nunaqavissut aningaasarsiutiginerulernissaannut kina kalaaliua kinaassuseqarlutik inissillutik illersugaanerusumik ingerlanneqalernissaanut aqqutissiuurusunnartorujussuuvoq. Avannaata Kommuniata inissisimanerani uanga tupigilaarpara coronap nalaani annaasagut takornariarpassuit kommuni avannaani karsianut aarleqqutigigatsigu annaasaqarujussuartut inissinnissarput. Kisianni coronap nalaani takornariaqannginnerup nalaani tupinnaraluaqisumik tupaallannaqqisumillu Avannaata Kommuniani akileraarutitigut isertitagut aatsaat taama qaffasitsigipput. Taanna tupinnartorujussuuvoq, taamaammat aningaasatigut sunniutigisartagai toqqaannaq uani kisitsisinngorlugit taasinnaanngilakka, kisianni naatsorsorneqarsinnaassapput. Kisianni takornariat aningaasamik annissuisarnerat aamma soorlu Disko Line-ikkut allallu kikkut pigivaat, nunaqavissut pigivaat, imaluunniit aningaasat annissorneqarpat, avataani sulippat, nunatsinni sulippat. Tamakku imminnut aningaasat kaavittarnera, 100 kroner tiguarlugu annisiinnarnagu nunatta iluani suliteqqaarlugu. Immaqa quleraarlugu atorutsigu 1000 kroner nalilerlugu taamatut tamarmik iluaqutigeqattaarsinnarlugu aatsaat anisartuuppat, tamakkuupput iluaqutaanerunerani uuttortaatissagut, tassa taanna Naleqqamut uagut anguniagarput, maani nunat inuit salliutillugit inissinnarmi anguniagaqarnissaq. Kipparujussuarmik akisinnaanngilara apeqqut qanoq annertutisumik isertissutigisarneripput. Kisianni tupinnaannartumik millionerparujussuarnik ukiut tamaasa landskarsimingaanniit ukiut kingulliit taamannaannaq millioniunnaanngitsoq, milliardit qulaaniittoq tapiutigineqarnikuupput katillugit takornariaqarnermut. Suu. Maja Heilmann Nielsen apeqquteqarpoq. Inuusuttut ataqatigiit aallartimmata inuusuttorpassuulluta eqeersarneqarpugut pissutsinut. Ulloq manna tikillugu oqaatigineqartartut taamanikkut takujuminaapput ullutsinni. Eqqarsarnartorujussuuvoq suna tunngavigalugu nipangersaanersuaq ingerlanneqarnersoq. Naluara qanoq isumaqarpa. Una uanga immaqa unneqqaallunga taassavara ilisarisarikku, immaqa tunngaviusinnaasut ilaat. Tassa imatut ulluinnarni taaneqartarpoq issiavik kialaartoq ingiffigineqaraangat ilaasa ilarpassuisa iluarisimaalertarpaat. Sooq? Tassami tamatta inuinnaagatta, inuinnakkuluugatta, kinarsuugaluarutta kinannguugaluaruttaluunniit amerlanerit ilaquttatik qulakkeerusuttarpaat aningaasanik isertitaqarusuttarput. Taavalu siunissamut takorluuisinnaarpianngikkaanni immaqa taama taagukku suna kingunerissanera aalajangikkavit, taava aalajangiginaveersaarneq, nipangersaaneq aallartillulusooq isikkoqarpasittarpoq uannut. Imaanngitsoq imatut paasisaqartillugu qunusut, kisianni nalornigaanni ilaatigut ajornannginnerpaajusarpoq inunnut aalajangiginaveersaaginnarluni. Uanga taamatut ilaatigut misigisarpunga killittoqartartoq. Imaanngitsoq allannguerusunngitsut, kisianni qunugilertaramik una allannguineq qanoq kinguneqassava uannut. Imaluunniit illersorsinnaavara naluvippara qanoq kinguneqassanersoq. Ima kisianni Jens illit sivisunerulaamik immaqa inuusuttut ataqatigiit aallartimmata immaqa illit eqqaamanerussavat, tassa taamanikkumut eqeersaasoqarnerata kingunerisaanik massakkumut allaanerussutaa qanoq illit takorloorsinnaaviuk tunngaviusinnaanersoq? Tassami taamanikkut Inuusuttut Ataqatigiit Siumut inuusuttai allallu inuiaat kalaallit eqeerlutik 70-ikkunni taallarpassuit qiviaannaraanni inissisimanerput, taava maannakkut tusarnaaraanni 70-ikkunni ullutsinni suli atuupput. Taamaammat maannakkut killiffeqarnermi nipangersagaasutullusooq oqaasertaliineq sakkortuginarsinnaagaluartoq ilumoorluinnartumik oqaatigineqarpoq. Uanga ataatsimiititaliami pingaaruteqartumik aningaasaqarnermut ataatsimiititaliami inissisimavunga. Mittarfissuit takornariaqarnikkut siuarsaanissamut siunnerfigineqarmata. Tamarmik aappaluttumik naqitigaapput, oqaatigeqqusaanngilakka imarisai inuiaqatigiinnut aningaasatigut qanoq sunniuteqarsinnaassanersut. Kiffartuussinissamut isumaqatigiissut qulimiguulimmi nunaqarfinnut isorliunerusunut atuuttussat saqqummiunneqarmata qulimiguulit pisiarineqarnissaannut tunngasut. Uanga avammut eqqartoqqusaanngilakka qanoq torrallataanngilluinnartigisut inuiaqatigiinnut qanoq sunniuteqapiluuteqartigisussaasut, aatsaat pisiarineqareersut siunnerfigineqareermat saqqummiuteqattaalerparput biili allallu suleqatiginikuusatik ilisimasaqarnerat ilutigalugit qulimiguulli qanoq nunatsinni naleqqutinngitsunik pisiarineqartut. Assersuutit marluk pingaaruteqartuusut qaqiinnarpakka, kisianni aningaasarsiornermut assigiinngitsunik aappaluttunik naqitigarpassuit inuiaqatigiit eqqartoqqaarnitik ingerlaneq peqqutaavoq. Taamaammat tupinnarpallaanngitsumik Inuit Ataqatigiit suleqatigalugu maannakkut siunnerfigineqarnikuugaluarpoq ammanerusumik naalakkersueriaaseq. Nutaaliornissamut allannguinissaq, allannguisa. Naak, naak ammaneruneq, naak allannguineq. Taamaammat uagut ammanerusumik suleriuseqassagutta saqqummillattaarnerput apeqqutit akiniartarneri ingerlapparput. Taamaammat ammanerusumik naalakkersueriaaseqarneq inuit eqeerseqqittariaqarpaat, aamma sakkutooqarneq assersuutitut suna tamaat aappaluttoq naqitigaq, maannakkut nalaatsornerinnakkut nutaarsiassaavallaanngikkaluartoq uagutsinnut oqaatigeqqusaanngitsorpassuit ilaattut, siornatigut saqqummiunneqartartut amerlasuut qivianngikkaanni uani sakkutooqarfinngussasoq Kangerlussuaq ilaa. Aatsaat arlaat anisimmagu eqqartuinaveersaartitsineq peqqutaavoq, matoqqanerunerani taamanikkumi maannakkumut assigiinngissutaat. Tassa tupinnalaartumik maluginiagara ataasiaannarata paasissutissat Danmarkimiit tusagassiortunit paasivagut nunatsinni isertuussatut ingerlanneqartut. Suu. Danmarkimilu isertuussaanatik. Suu. Una, uanga tusatsiagara una, Danmarkimi anisinneqarneranut tunngasoq, ima ajornanngitsigerpaluppoq, apeqqutigineqarmat tunniunneqarpoq. Lækkerneqanngilaq ima nunatsinniittut ila isertuussamik tunniussilluni. Isertuussaanngimmat. Iluminni atugassiaannaammat. Qanoq iliorniarpugut, aajukua, takunikuunnginnassigit. Kalaallit qanoq oqaaseqaramik, ataasinnguamilluunniit oqaaseqanngillat, akerlianik sallulioqattaartutut taasinnaallugilluunniit taarusunnarput, nalugaanngooq danskit sorusunnersut, taamaammat akisinnaanagu suniarnersoq Kangerlussuaq. Taava aamma ataasiarnata ila aqqusaarparput 18-iminngaanniit aatsaat ilaalerninni tupigusorujussuartarnitsut uanga eqqaamavakka. Nunatsinni matoqqasutut ingerlanneqartoq Folketingimi apeqquteqaat aallaavigalugu apeqqutigineqaraangat ammasumik akigaat. Suu. Kikkut tamarmik tusaasinnaasaannik Folketingimi apeqqutigineqarmat akivoq nunatsinni oqaatigeqqusaanani aappaluttumik stempelikkat. Ilisarisinnaaviuk? Suu, ilaana. Suu. Tupinnartorujorujorujuk. Imaattoq malinnaasutsinnut immaqa oqariissaanga massakkut apeqqutissat tamakkersinnaanngilagut. Aatsaannaq, apeqqutit aallartikkatsigit sivisunaalaartorunaratsigit ataasiakkuutaat qupperneruna ammut qiviarlugu, aallakaatitsigama uanga Facebookinni, Naleqqap Facebookiani, Naleqqallu YouTubeiani, immaqa tamassi immissinnut apeqqutissat takusinnaannginnassigit, kisianni apeqquterparparparujorujussuit massakkut ikkussorneqarnikuugamik. Immaqa, Jens illit aamma takusinnaavigit apeqqutit? Suu, ilai takusinnaavakka kisianni aamma ilai ilinnit takusinnaanngilakka YouTubemiittullu. Aap. Imaattoq arlaannik immaqa kisianni naammassiniarsarissagutsigit immaqa ujarlerfigilaarlugit pisariaqassaagut. Amerlanermullu ukualu tamarmik nuannerpasinnerup apeqqutit. Tassami inuiaqatigiit eqeersimaarnerannut apeqqutit ilaa uanga tupaallaatigisarpakka. Suu. Apeqqutigineqartut killiffimmi annertunerusumik sammineqanngimmata ilaa soqutiginaateqartorujussuullutik. Suu. Tassa illit siulittaasuat toqqaaginnartussaagit. Aamma qangarmi torrattorpassuarni peqarami. Una assersuutigalugu tigulaarusuppara Ramsø allataa. Orsussat nunatsinni akitsuliivissammat malitsigisaanillu suut tamarmik akitsussutigissavaat. Immaqa taalaassavara aana ima uanga isinni ulorianartigisumik ingerlatsivugut nunatsinni. Aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit ammasumik nittartakkamik nassarineqarsinnaasumik oqaatigivaat orsussamut akitsuusersuisariaqaraluartugut atuinnginneruniassaaq. Qallunaat Nunaanni atugaatitut ilaa. Qallunaat Nunaanni assiganik akisunerulertitsilluta. Erngup nukissiorfiliorneroq imminut akilersinnaanngimmat nunatsinni. Oo, Jens ikatappoq. Ima ikkuteqqissaaq. Aana, nueqqipputit. Immaqaana illit David kipiluttunalaartoq. Tassa David malunnarpoq aasiit taamaalillattaartut. Aap. Imatut taallugu ila Danmarkimi qorsuunerunermik eqqarsarnermik pilersitsiniarluni qimuttuitsoqarlutillu ila allarpassuarnik periarfissaqartut busserpassuit. Tassani kaammattuutiginiarlugu pisortat assartuinerannik nuussornissaq. Taamaammat akitsuusersortarpaat biilinut orsussat assigisaannillu. Maani oqaatigivaat erngup nukissiorfiliorneq imminut akilersinnaaginnaareernikuuvoq. Akisuallaarami, orsussaq akikippallaaraminngoq. Taassuma qaavatigut aamma CO2-mik aniatitsinermut akitsuusersueqqusillutik oqariartuuteqarlutik. Tupigisara unaavoq uagut nunatsinni tamavitta aqagu inuujunnaaraluarutta. Mingutsitsineq nunarsuatsinni malunniuteqassanngilaq uagut atuijunnaarnerput ilutigalugu. Taama annikitsigaaq uagut mingutsitsinermut peqataanerput. Kisianni soorunami qorsuunerusumik, mingutsitsinnginnerusumik ingerlatsineq, soorunami taperserneqaaq. Kalaallit Nunaallu siuttut ilaanniippoq, ilaanneereerpoq. Erngup nukissiorfiutigut ima amerlatigaat, pilersuitigaat, procenterujorujorujussuaq pilersuereerpaat erngup minguitsoq atorlugu. Taava uanga isinni uloriangisara uani qaqitaaniittoq. Qorsuunerutitsiniarlutillu, periarfissaqartitsiniarlutillu qorsuunerunissamut nunaqarfiit erngup nukissiorfilersorsinnaannginnatsigit, illoqarfiit tamarmik erngup nukissiorfilersorsinnaannginnatsigit assigisaannillu umiatsiaaqqat, umiatsiaararsortut, angallataatillit, kilisaataatillit, taakku tamarmik Sarfamut nikisissinnaannginnatsigit angalanissaat. Taava tamarmik pillarlugit innuttaasut uuliamik kiassarneqartut akiligassaat annertusarlugu pillaanissamik inissiinissaat ujartulereerpaat. Aana maluginaqqusoq orsussaq nunatta avataaniit akikilliartortoq aallaaviginagu kisianni innersuussigamik akitsuusersorneqassasoq uulia assersuutigalugu. Assa, Jensi, arlaannik nassarit, sorleq illit suunut tunngasumik perusuppit? Tassami uani orsussaq apeqqutigisaa ilumoorluinnaqqeqqissaarami 21, 22, 23 ukiuni pingasuni atuuttussami isumaqatigiissuteqarsimaneq peqqutigalugu maannakkut malugivallaanngilarput nunarsuarmioqatitta akornanni orsussaq akitsorujussuarnera Qallunaat Nunaanni soorlu ajornartorsiutigerujussuarpaat nunarsuaq tamaat. Kisianni ilumoorpoq maannakkut isumaqatigiinniarnerit ingerlasut. Maannakkut nunarsuarmi aki ukiuni tulliuttuni isikkoqarpat taama qaffasiorteqqiinnassasoq. Qaffakkiartoqqissappallu. 24, 25, 26-mut ukiuni pingasuni isumaqatigiissuteqartoqarpat. Tassa taanna pituttortussaavoq aki qaffasissorujussuaq ukiuni tulliuttuni pingasunut. Taannalu kiassarnitsinnut Sarfaq amerlasuunik sineriammi erngup nukissiuteqanngitsunut atuiffiusunut akilersorneqartarmat, innaallagigamik pinngitsuuneq sunniuteqassaaq. Pisiniarfiit aningaasartuutaat qaffasinnerulerpata, aningaasartuutit qaffasinnerunerat ilutigalugit nioqqutissat akitsussapput. Aalisartut aningaasartuutaat qaffattussaat ilanngaatigisinnaagaluarlugit aningaasartuutit qaffasinneruppata landskarsimut isertartut ilumoorami inuiaqatigiinni ataatsimut tamaasa sunniutissaat imaannaanngitsorujussuaq ornipparput, taamaammat qaffasissumik inissisimaqqippat, nunarsuarmioqatitsinnulli imaannaanngitsumik ornitaqarpugut, neriunnerlu pigaarput, orsussaq appaqqissasoq, taamaanngippat sunniutit nioqqutissat akitsupiloornerat suli akitsoqqissinnaanerat aarlerinartorujussuusoq tupigivaa uanga Naalakkersuisut ammanerusumik tamakku eqqartunnginnissaq qanoruna sunaana ornikkipput, qanoq inissisimavugut, qanoq takorluugaqarpat, qanoq isumaqatigiinniarnermut aaqqiiniarsarippat, aki qaffappallaassanngippat immikkut tapiilaassavagut ukiuni tulliuttuni appaqqinnissaanut neriuuteqaannarluni inissiinnarnata. Pilersaarummik saqqummertoqarnissaa kissaatiginartorujussuugaluarpoq. Januaarip aallaqqaataanngornissaa utaqqiinnarnagu taamanikkut ajulisoornissarput. Utaqqiinnarnagu tigussaasumik inissiisoqartariaqarpoq. Kisianni tupaallannartorujussuuvoq aningaasaqarnermut siunnersuisoqatigiit akitsuusersuineq eqquteqqikkusukkaluarmassuk nunatsinnut. Ja. Taanna akueriuminaatsorujussuuvoq. Aana eqqartorneqalaartoq taamani Ukraine saassunneqarmat uani akitsungaatsiariasaarami uulia. Unaana Brent Spotimi taaneqartartoq. Taanna uagut pisiarineq ajorparput toqqaannaq kisianni sunniorneqartarparput uanngaanniit. Unneruju qassiuna 29 qaqipallariarluni massakkut nuuk. Takujuminaakkamiluunniit kisitsisitai. Qassi 80-imiinnerput massakkut. Appasinneruvoq sorsunnersuup Ukraine saassunneqarnerata kinguneraniit. Taamaammat appariartornera aamma eqqaanngitsoorneqartarami. Imaanngilaq akitsoriartuinnavittoq sorsunneq ilutigalugu aamma appaqqissimagami. Kisianni tassa, ja, maluginiagassat ilagivaat oqallisiginissaa. Sumiippugut? Eqqoriaatitsisariaqanngilagut innuttaasunut. Taamaammat aamma taanna una ila akia qanoq issagaluarpalluunniit tupinnartua qanoq iliussamaarpugut, akitsuusersoqqinniarparput akitsoreertoq. Imaluunniit qanoq inissinniarpugut. Taanna pissanganartussaaq. Politikkikkut iliuuseqarsinnaavugut kisianni aatsaat oqaluuserigutsigu. Jeremias kingusinaarluta pinianngikkutta arlaannik aaqqiissutissanik. Per Petersen apeqqutigivaa una, qanoq isumaqarpa una aqagu samminiaraat, EF-imiit oqariartornerat, EF 79-imi naaggaarparput. Tassa EU nunatsinni aallartitaqarfeqarusuppoq, sunniuteqarusuppoq, kisianni taassuma aamma qaavatigut Danmarki EU-mut ilaasortaavoq, uagullu sinnerluta oqariartuuteqartoorusullutik aqagu aaqqissuussinermi. Uagut annerusumik naatsorsuutiginngilara peqataanissarput, isiginnaartuinnassaagut aasiit nunarput pillugu. Assa apeqquterparput. Nuanneqaaq apeqquterpassuusut. Akisarlugimmi. Angummaffissaannginnamik. Immaqa uanga illit aperilaarusuppakka Jensi. Immaqa apeqqutit pausertissinnaagussigit taava uagut Jensilu oqalorujuulaassaagut. Imaassinnaavoq apeqqutisi ilai saneqqussinnaagigut. Ilaatigut eqqartuileraangatta takusinnaasarpara sualummik danskit pisuutinneqartartut pissutsinut assigiinngitsunut. Uagulli aamma kisianni pisooqataasutut, akisussaaqataasutut, immaqa taamatut taakku iluarneruvoq. Akisussaaqataanerput taakkartulaarusuppara. Uagut Inatsisartuni ilaasortatut, Jensi. Nalunngilat aamma illit Inatsisartut Siulittaasoqarfiat isummersorsioqqusaanngilarput. Taamaammat taamaasiussanngilagut. Kisianni apererusuppakkit. suleriuserput allannguinissamut inooriaatsitsinnut ulluinnarni pissutsinut nikisitsiniarutta eqarpa imaluunniit eqaappa? Apeqqut soqutiginartorujussuuvoq. Aamma innuttaasut maluginiartarpakka qinigaavutit siun qaqeriaru eqqartoriarsiuk. Kisianni eqqartorniarutsigu ila tunniussiffissaq, piffissaq qaammat taava sioqqullugu tunniutereersimasussaannaanngilaq, kisianni aamma aningaasatigut kingunerisassai, inatsisitigut kingunerisassai, inuiaqatigiinnut kingunerisassai, aningaasarsiornermi inatsisilerituutullu nalilersorneqarsimasuni tamaasa saqqummiunneqaqqaartussaavoq. Taannalu atorfinittat suleqatigeqqaarlugit inissinniartarparput teknikkilaani, teknikkertinneqartumik taaneqartarpoq. Kisianni teknikkertinnerani ila siunnersuuterput inuiaqatigiinnut aaqqiinissaraluaq misissuinermut imaluunniit Naalakkersuisut qulaajaallutik peqquneqarnissaanut sangutinneqartarpoq. Taamaammat qaqatasoorujussuuvoq. Taavalu misissuineq ukiut ataaseq marluk qaangiuppata naammassereersimasoq Inatsisartuni saqqummiunneqassaaq. Kissaatigineqartarpoq. Taava ukiut marluk qaangiuppata assersuutigiinnartigu maannakkut siunnersuuteqarutta ukiut marluk qaangiunnissaannut ataaserluunniit immaqa aappaagumut saqqummiunneqassasoq, aappaagu saqqummiunneqarpat taava suliarineqariarlutik siunnersuutiginiarsareqqissaarput ukiut marluk qaangiuppata. Taava sunniutissaat Naalakkersuisut suliarissagaat ukiut pingasut qaangiuppata Naalakkersuisut piviusunngortissagaat sisamat tassa qinersuinnaareerpoq. Qaqatasoorujussuuvoq suleriaaserput. Taamaammat siunnersuuteqarniartarnitsinni suna tamaat qaqissinnaanagu aporfilersugaanerujussuaq. Qinikka akornanni eqqartuaasorujussuuvoq eqaannerusinnerusinnaasariaqaraluartoq. Taamaammat ilungersunartutut uanga isigisarpara maannakkut ajornarnera taava Inatsisartuni sulinitsinni minutsilersoqqissaarlugit minutsiinnaq maannakkut aperilluta minutsiinnaq akineqassaagut. Inuiaqatigiit ingerlanneqarneranni killilersugaanerujussuarput aamma nammineq suleriaaserput akuerisarlugu. Amerlanerussuteqartut taamatut aaqqissuunnikuusaat nalilersorluarlugu aaqqissuussaffigeqqinnissaa piffissaagunarpoq killiffigisaa. Taavalu qallunaatoornerujussuaq. Suna tamaat qallunaatuunngorsimanngippat Inatsisartunut siunnersuuteqarsinnaanngilanga. Aatsaat qallunaatut kalaallisut tamaat assigeeqqissaamik inissinneqarpata aatsaat qaqissinnaavara. Taamaammat oqaatsit marluk atorlugit nunatsinni ingerlatsinerput sanngiillisaatit aamma annertoorujussuit ilagivaat. Taamaammat oqaatsit ataasiinnaat uanga atorlugit suleriuseqarnerput ukiut kingulliit marluk misilissilarput pingasunngoriartulersuni. Takutippaa allannguisoqarsinnaasoq aamma. Soorunami Inatsisartuni siunnersuutigut qallunaatut allassimasussaammat allattarpagut kisianni oqaaseqaatigut tamaviisa kalaallisuinnaq allattarpagut mittarfeqarfinnut Naalakkersuisut siulittaasuata ammaanermut oqalugiaataanut oqaaseqarnerput ikiaroornartoq aamma taavarput taamani inuiaqatigiinni eqqartorneqartariaqartoq tusagassiortut qarluallanngillalluunniit. Atus siulittaasuata Facebookimi taamani Inatsisartut qulattarfiit pingaarnerpaaninngaanniit saqqummiinnut Facebookimi ikkummagu tusagassiortut nutaarsiassatut taakkartorpagut. Uanga taamani Naalakkersuisut siulittaasuatullu akissuteqarfiginngilaa. Qaqiligarput. Taamaammat kalaallisuinnaq qaqitsisarnerput aamma Sermitsiami pisortap sianerfigivaat ilaa sianerfigeqqippaa uggoralugu ilaa qallunaatut allassimannginnami tusatsiakkani tusarnaarsinnaasunut nutserneqartut naapertorlugit soqutiginartorujussuarmik mittarfinnut tunngasunut kingunipiluutigisinnaasaat saqqummiunneqaraluarmata sooq qallunaatut nutsilaarsinnaannginnerippput saqqummiussagut. Uffalu nammineq nutserisunut peqarlutik. Taamaammat sunniuteqartarpoq akisuvoq kalaallisuinnaq oqalunniarsarinerput kisianni aqqutissiuisut ilagivaat. Aamma takorluukkatta sapinngikkippoq kalaallisuinnaq ingerlallugu siunissami ornitaqarnerput kalaallit oqaatsitta pingaaruteqartut sakkutut atorneqartut nunatta aqunneqarnissaa nunap aallaaviginerulernissaa inui ornipparput kisianni pisariusorujussuupput. Neriuppunga silittunngorlugu taamatut akissuteqarfigilaarnera apeqqutigisavit eqqartortaqisatta aqqutissiuerusutatta akissuteqarfigilaarlugu kisianni qulequtanngorlugit tamarmik eqqartugassaapput sukumiisumik. Tassa tupinnanngitsumik arlalippassuarnik apeqquteqarami. Taamaammat eqqarsarlunga una oqaluuserilaarniarlugu qanoq ajornanngitsigaa uagut Inatsisartutut allannguisinnaanerput. Taamaammat una takutilaarusuppara Sisimiuniillunga aamma saqqummiunnikuusara, imaattumut. KTI-mi ilinniarfimmi Sisimiuni. Uani assersuutitut takutinniarakku suleriuseq aallaavigalugu. Kingullermilli qinersineq ilutigalugu qanoq issisimaasoqarnersoq. Inatsisartuni ilaasortat 31-vugut. Naalakkersuisut siulittaasuat Inatsisartuussaaq piumasaqaataavoq. Inatsisartut siulittaasuat Inatsisartuussaaq aamma piumasaqaataavoq. Taava sinniisut qanoq isissisimanerat, taavalu ullumikkut naalakkersuisut marluk Inatsisartuni ilaasortaanerat tassani eqqartulaarpara, tassa Erik Jensen aammalu Múte B. Egede tassani Inatsisartuni ilaasortaanerat. Jensikka taqqikkallalaarpoq imaassinnaavoq kattornannguaq takkuteqqittoq. Naamik, qamilarigaana, saqqummigaana. Una tekstila allaanerulaarpoq uani, kisianni pisariaqartitsissagussi, una QR-kodemik atilik atorsinnaavarsi takuniarlugu ukua kisitsigitai. Qinikkat imatut isikkoqarput. Suminngaanniit aggerfinniit takusinnaavarsi Nuuk, qinersinermi 15-inik isertitaqarpoq Inatsisartuni massakkut quliullutik. Naalakkersuisut marluk Nuummeersut assigisaannut. Agguataarnerit tassani imaattornikuuak-, takutinnikuuakka aajukkua qinigaasut sinniisutaalu, sinniisuilu. Taavalu qanoq nikissimanersut. Tassa naalakkersuisunngormata ilai sinniisutut inissinneqartut. Taava orlovertoq, tassa sulinngiffeqartut taavalu anisut Inatsisartunit, immaqa sinniisutut allaqqallutik aamma. Siumumi una kukkulerulerpara assinganik. Uani assigiinngitsut ikkussornerat ilutigalugu aamma sinniisut ikkussorput. Taava una tikilaarusullugu tassa siunnersuuteqarnermi aana immikkoortoq 90 itigartitaaneranut tunngavilersuut siulittaasoqarfimmiit nassiussaq. Taavalu assersuutitut sooq isornartorsioqusaannginnersugut una takutilaarusullugu ila assersuutitut takutippara. Kaammattuut 18. oktober 2022 pinikuusara uanga. Allaqqasoq asasaaq Pele Biili. Ulloq 18. oktober inuit attaveqaateqarfianni tassa soorlu massakkut Facebookikkut ima ilanngussavarputit danskisuuani. Så skete der noget meget utroligt. Inatsisartut formandskabet har trukket mit punkt 92 på ubestemt tid, fordi Naalakkersuisut ikke har lavet deres arbejde. Nutsernera. Aana maluginiagassaq, kalaallisut aamma allappara. Kalaallisut allanneqarnera atunngilaat. Qallunaatut allatara kalaallisuumut nutserlugu kaammattuuteqarput naammaalaartussaaqqunanga. Taannami aamma tassa isornartorsioqqusaannginneq takutiinnaramiuk tassani. Tassanilu aamma Inatsisartut suleriusiannut tunngatillugu naammagittaalliorsimasut, taanna kaammattuutaannaanani kisianni ilisimatitsissutaavoq partiinut tamanut ileqqorissaarnissamut immaqa taallugu arlaannik malittussaanera aqutsisup isornartorsiorneqarnissartillu piumanagu imatut allagaqaateqarput tamarmik. Uani mobilissinni immaqa qarasaasiamik malinnaagussi, taava mobilersi tigullugu, kamera ikeriarlugu, una talerpiata tungaaniittoq QR-kodemik atilik qiviarussiuk, taava takutissavaa sumiinnersoq Facebookikkut, suna pineqarnersoq assersuut. Taamaammat uani takutinniaannarlugu suleriuseq qeratasoorujussuunngikkaluarluni aamma ileqqorissaarnertaat tikissagaanni malitassaqarpugut. Isornartorsiuinnarsinnaanngilagut. Taava una tikilaassavara Jensi taakkartunga, suleriuseq uani allaqqasoq. Tupigilaarsinnaasara tassaavoq uani takusinnaavarsi kalaallisut nittartagarput Inatsisartut nittartagaanni. Tassani qanoq inatsisiliussanersugut allaqqanera kalaallisuuani uani aaneqarsinnaasuni pingasuusuni ataasiinnaq kalaallisut allaqqavoq, sinneri tamarmik qallunaatoorlutik. Tamarmillu namminersorlutik oqartussanut atugassiatut sanaajullutik. Peqqussutit siunnersuutit pillugit innersuussinissaq najoqqutassai. Najoqqutassaannaagaluarput kisianni ullumikkut atuutsinneqarput aamma Inatsisartunut naak Naalakkersuisut peqqusisinnaanngikkaluartut Inatsisartunut. Taava uani aana assersuut allaqqasoq maleruagassatsinni. Inatsit 1. januar 2011 atuutsinneqarniarpat, aana ataani allaqqavoq 2009-mi taava aallartinneqassaaq. Taava aana aatsaannguaq Jensi taakkartunga, Tassa oqaatsinut politikki inatsisaagami. Paragraf 3-mi allaqqasoq, kalaallit oqaasii tassaapput Kalaallit Nunaanni pisortatigoortumik oqaasiusut pisortatigoortumillu ingerlatsinermi atugassaasut. Taava immikkoortoq 3 tassani allaqqavoq danskit oqaasii pisortatigut ingerlatsinermi atorneqarsinnaapput. Kisiannili paragraf 6 qiviaraanni immikkoortoq 3 Inatsisartut suliffeqarfiit nakkutilliisussaatitaanngillat. Tassa imaappoq Inatsisartunut una atuutinngilaq. Naluarput taava sooq qallunaatut kalaallisut tamaat allattussaaneripput kisianni tassa taanna aallaaviugallartoq. Taavalu aamma aana 1998-imeersoq suli atuutsinneqartoq, pisortat ingerlatsinerni suliassat suliarineqartartut pillugit Inatsisartut inatsisaat normu og så videre og så videre takusinnaasasi. Aamma tassani eqqumeeqqinnaamik inissiisoqalaartarpoq. Taava siunnersuutiginiakkama ilai aajukua takutilaarpakka, tassa allanngorusukkatsinnut nutaarterusukkatsinnut makkua. Kisianni makku tamaavimmik oqaluuserinikuusagut aallaaveqarput inatsisit pioreersut oqaasertaaninngaanniit. Kalaallisut, uani takutinniarlugu una, kalaallisut qallunaatut tuluttullu assigiinngitsumik nipeqarmata. Imaanngitsoq uagut nutsertitsinerput kisiat ajortoq, imaanngitsoq eqqunngitsuusoq, kisianni oqaatsit aallaavigalugit allanngorsinnaanera. Una qiviaraanni atuuttuusoq, tassa imminut nunap inoqqaavisut atuutsinerassaaq gruppinut allaqqasoq, tassa for determining the groups to which the provision of this convention apply, tassa kikkut imminnut nunap inoqqaavisut nalilernersut pisariaqarpoq nalunnginnissaa. Tassa suleriusorpassuit makkua eqqartortukkagut aallaaveqarput assigiinngitsorpassuarnik suleriutsinik. Danmarkimi aajukua pisinnaatitaaffiit ilaat kinaassuseqarnissaannut danskisut aajuku piumasaqaatit. Uagut ataasinnguamilluunniit piumasaqaateqanngilagut pisortatigoortumik. Ups, Jensi takutilaarallartigu. Jens napaatsuumik allaqqasoq. Piili ataaseq makilaariuk. Makitsilaarina. Jensi. Jens napaatsuumik allaqqasumik. Arlaat tulliani, tulliani live-ilerutta, massakkut nalunaarutigereerlutigu, tulliani live-ilerutta. 100 sinnerpagit, ataatsimik makitsissaagut, 200 sinnerpagit, marlunnik makitseqisoq ilaa. Ilaa. Torrak. Taamaasisa. Una Sten Holst apeqqutigisaa Upernavimmut tunngasoq, anartarfiit kuuinnartut takusinnaaviuk? Issava, Sten Holst, Sten Holst. Assa, apeqquterpa nuanneq kisianni assa ajoq. Imaluunniit atualaarpara ilaa. Aappi. Malugisarpara Upernavimmi kinguussimasoq ilaatigut anartarfiit puissiaasitortut qaqugu-una kuisittakkanik atuisoqalerniartoq peqqinnissaq pillugu Nuka Sten Holst taama aperivoq. Tassa pingaartorujussuaq taanna ukiorpassuit tassa ineriartorneqarsimanngitsoq Upernavimmiinnaanngitsoq, kisianni sineriassuatsinni anartarfiit kuuinnartut pissappata imeq naammattut pisariaqarami. Taavalu kuuffiit, kuuffilersuineq illoqarfiup pilersaarusiornera, ukiorparujussuarni sumiginnarneqarsimasut taanna ilagivaat. Upernavimmi allaalluni fabrikkiliorsinnaaneq killeqarpoq. Unammilleqatigiinneq akit qaffasinnerusut aalisartunut maani akit pitsaasut perusuppagut. Kisianni imeq pinngitsoorneqarsinnaanngilaq aalisakkeerineq ingerlatissagaanni. Taamaammat imaq aamma atorneqartarluni inissisimasoq suli. Kangersuatsiakkut qiviaraanni akiani qaqqakkut ersiinnarluni imik kuuinnartorsuaq slangililaarlugu nunaqarfiit iluanni tankersualiorluni soorlu Ittoqqortoormiit taamaattut tankerujussuaqarput. Annertoorujussuarmik ukiut naallugu imermik minguitsumik peqarniassagami toqqortassaminnik qerisinnaanngitsumik. Pilersaarusiorneq amigaataanera peqqutigalugu imaaliallaannaq imeq peqqutaalluni amigaataanera anartarfiit kuuinnartut pilersinneqarsinnaanngillat. Ataasiakkaat illut maani sanaartorneqarsimasut anartarfimmik kuuinnartumik peqarput. Aamma napparsimavit peqarpoq. Taamaammat Imeq naammattut pigineqalerpat, aaqqinneqarpat. Ikani qeqertat illuatungaanut ikaartarfeerannguugaluarlugit illoqarfiit tunuanut nunagissaaneq. Illoqarfik taama aallartinneqartoq ornillugu qangaammalli William Christiansen borgmesteriulluni tamaavisa taakku pilersaarusiornikuusimagaluarpaat naalakkersuisunut angunnikuusimagaluarpaat itigartitaanikuusimapput. Taamaammat taakku tulleriiaarlugit aaqqikkaanni anartarfik kuuinnartoq periarfissatsialatut atulissaaq. Anartarfiit gassitortut, elektricitetertut, naalakkersuisunut misileqaqqullugit kaammattuutigisarlugit nunaqarfinni misiligaatigeriarlugit torrallataannginnerpaat atorlugit misileraasimalerit ajutusoorlutik akilersinnaannginnerarlugit unitsinneqaqqipput. Uanga siorna ukiakkut pitaarpugut taamaattumik puussialertagannguaq sarfatertoq. Ingerlaannavik tamaat ilaqutariit sisamaalluta maannakkut ikuallattarpaa. Qaammat missaaniileraangat ulikkaarneqarluni pigaangat ataaniittoq qoffiisannguaq amukaangakku kuisarpara tiitorfiit iluani issinnaasunnguaq tamaat qaqortuinnanngorsimasoq allaalluunniinngooq naasorissaaffeqartuuguma silanni nammineq nerisassani naggorisaatit taakku kuillugit atorsinnaagaluarpakka. Kisianni tipaarunnera, minguinnera, taanna iluartorujussuuvoq tamarmi misiligarusaarpara. Aamma ajunngitsumik misilittagaqarfiup soorunami aallarteqqaarmat aporfeqartarnikuuvoq. Aamma maani takuara illoqarfimmi Tele-Postip atoraa aamma allat atullattaagaat aammalu maani namminersortoq Nielsi Berthelsenip qulinik peqarneqarpoq. Taamaammat neriuppunga taakku misiligarlugit periarfissaasut anartarfiit kuuginnartut ukiuinnarlugu aappaagumuinnaq aaqqissinnaanngimmata ikaarsaarnermut periarfissaasinnaasut kisianni ilumoorputit peqqissutsimmut kuuffigut aqqusinermut kuuginnartut ullutsinni naleqqutinngilluinnarput tamanna illoqarfiup pilersaarusiornerlussimaneranut aallaaveqartorujussuupput. Taamaammat illoqarfittaasut ikani pilersaarusiornerat ilutigalugu tamakkuupput inerisaqqinneqartariaqartut. Maannakkut ajornartorsiutit annerpaartarivaat eqqarissalerineq, soorlu Kullorsuakkunninngaanniit sumi tamaat eqqarissat sumi tamaaniittut iliorarneqarsimasut takussaapput. Taamaammat taakku nunaqarfinni eqqaaveqarneq pitsaanerusumik inissinnissaa ilutigalugu aqquserngit aningaasaliiffigineqallattaapput maannakkut eqqagassat ilanngullugit aamma saartorneqarsinnaanngorniassammat innuttaasut pitsaanerusumik aqqusineqarlutik inissimanissaat tulleriiaarilluni suliaralugu inissinnissaa. Uagut eqqaavipput ikunga illoqarfittaamut 24-mi nuunneqarnissaa nunagissaanermut taakani tigoraavittaarluni poortuivittaarnissaa aningaasaliiffiginikuuarput kommunimi, tassa ajornartorsiutit tulleriiaarlugit kingornussimasavut pilersaarusiorsimanngitsut ilutigalugit aningaasartorfigaagut. Uanga qinigaaninninngaanniit kingornussimasavut Knud Kunoorsuarlu eqqaavinnut tunngaannaratik kisianni aamma arsaattarfik pilersaarusiornerluni mikinaarpallaagaq aningaasat amigartut utoqqaat illuat ukioq manna tikillugu millionerparujussuarnik aningaasartaqartoq nunaqarfinni atuarfiit nutaanngippallaartut nutarsertariaqarnerat tamakku saniatigut illut sullifeqalernissaat allallu inuit ineqartariaqarnerat illuni sanaartortoqarsimannginnaru ukiuni amerlavallaani taakkuupput salliutitagut tamarmik inuusuttut inissiat allallu salliutikkallarpagut anartarfik pisariaqartorujussuaq kommuni kisimi kivissinnaanngimmagu. Aamma borgmesteritta kommunimi qineqqusaartoqarmat eqqaamassavaa qineqqusaarutigaa anartarfiit kuuinnartut kommuni tamanimi atuutilertariaqartut taamaammat pilersaarusiornermi tamakku puigorneqarnatik ilaagaluarput kisianni tulleriiaaranikkut aningaasartalersorneqarnissaaniippoq. Taamatut oqaluttuaq takisoorujussuaq qulequtanngorluni naatsunnguanngorluni akiniarsaralugu akilaarpara. Naatsunnguanngorlugu. Suu, tassa. Nå, massakkut qulingiluanngorlugu unnukkut. Uanga aqagu ullaarnani peqataaffissaqarama. Tamaanga killinnissarput uanga siunnersuutigerusuppara illit arlaannik ingerlaqqerusuarusunngikkuit. Ajunngilaq, ikerinnakku aamma ilanngutilaarama apeqquterpassuit takkussuut takutippaat. Live-ikulanerusariaqartut inuiaqatigiit apeqqutit qaqiligaat imaannaanngitsut tikillattaaqqillugit sammisariaqarpagut. Tassani paasisaqarusupput aamma malinnaatitsinerusariaqarpugut. Tullianilu makitsissaagut. Uanga taava unnummut qujavunga periarfissilaarama taamatut peqataalaarnissannik. Ilumut tassa naamik qujanaqaaq piffissaqaravit. Tulliani aamma malinnaasut qujaffigilaariarlugit, tulliani aamma massakkut tusaavarsi. 100 sinneraangamik tamatigut ataatsimik ilasarlugit makitsiseqattaalaassaagut ukusartunik. Jensip paarisaa takusinnaavarsi allaqqasoq Naleraq taavalu Jensip atia. Jensi immikkut peqarpoq, aamma alla nalunngilara peqartoq. Inuttaat namminneq nalunaarutigiumaarpaa. Taamaasillunga unnummut uanga qujaniarpunga, aamma qilattorsuanngorama. Tamassi, qujanarsuaq. Tusaqqissuugut. Ila, tusaqqissaagut tamatta. Qujanarsuaq. Bye bye. Ajunngikkisi.